Don't be. Hello. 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 Morning. Maningli cho, teammate cho. First match, next match, Ngareowui phalak lei. Phuishu versus Moreh kachu ngareolaga first half hili arui hi Phuishu pashina first score hi strike sāhaira. Zatrak za kata ne. Lorry Kachu, Lorry Kachu, Lorry Kachu wui 17 na goal attempt na sāvai, phalang and dalaga, Phuishu wui defender na, phalang ina clear out sāmira. Throw in. Arui score line hi, former champion, RKL wui former champion, Phuishu na 1, Lorry Kachu na 0. Yaruibing raimilu, quarter final haophok kahaine. Football khangareo ara mathang manaoki jine. Ashama semi final, final li yangnaora kaji chi masāmilu. Chi ithum mayangkhui phāranga kuproda wa. Nani ithum football hi haokaphok eina yangphokki jina. Laga football li khayang, football khayangwui ringkaphā, football khayangwui mahao chi chili pheina. Semi final li yangnaora, final li yangnaora kaji chi. Football khangareo khayangwui ringkaphā matheina. Arui ngareoda khalei team hi kazingram machu sangda khalei vashi hina Lorry Kachu ne, kala kahung sangda khalei vashi hina Phuishu ne. Number 11, number 11 na. Ashi number 22, number 12 li. Pass mipai sālaga pass complete masārar because possession shimānhaira. Lorry wui keeper na phaisanghaira. Phuishu na, Phuishu wui captain. Phuishu captain na triple sāpai sālaga Mister Ramchan li sāsanghaira. Phuishu Tamenglong free kick thaikida leida leiya. Phuishu hi two times RKL football champion tāhaina. Ashili, yaruina kheng atamli, kharao mong thamna da hāngsera, kha maningmana football hi. Giri sāthei, khi sāthei na maningmana. Phuishu hi RKL champions bing, RKL wui powerhouse bingna ngacheesera. Ashiwui play hi. Khiwuivang khala jiakha ashiwui play hi. First ball, ashi hi first ball eina ngareowa. Second ball mangareoina ashi hi. First ball chieina ngareo chieina, ashili ngareokashi hi. Defending champion bingnala, powerhouse bingnala ngareokashi tarākha. Ashina challenging sālāk kahai matches tarākhala mi pampama. Chieina aja Phuishuwui, ashiwui first time touch hi Lorry Kachu vashina makaitarni khala kaji, Nguimi Kamkarana question sāda leili. Throw in. Another throw in for Lorry Kachu. Defender na clear sāshokmi khavai sāya. Phuishuwui defender na mistake sākahaiwui vang, ashiwui main defense na out thāshokmira. Lori Kachu hi aja 2024 RKL football wui favorite team sākhane. Thuikahai atamli aram youth kala kha, kala yearwui social worker bingna pheisā tarākha invest sālaga, ashi hi players shape sākhavai, ashiwui resource, wealth kala atam tarākha invest sālaga players la tarākha produce sāpammaira. Kha ashina produce sākahai players bingwui quality chi aja Wushu Katamnao Longna test sāda leiya. Chieina ashina hersangkahai pheisā, yāngpangshap atam chi value sāda leila, chi worth sāda leila kaji chi aja Wushu Katamnao Longwui eina ithumna response chi samphangra. Free kick for Lori Kachu. Shi defense na thaisangmi khavai sāda leiya. Defense na mathālāk eina thaisangmira. Kha Wushu defender na thaishokmilaga ball clear sālei. Misunderstanding leira chili. Handball ka goal khala kaji chi. It's a handball. Handball mira. Chieina handball. Ball mathairangakha huisangnara kaji chi. Yaruina hili witness sāda leiya. Defender na mathālāk eina clear out kasāli. Lori Kachuli handball sākahaina. Lori Kachu number 6, number 6 na ashiwui left winger li sangmi khavai sālaga ball chi pangna da namsangmida keeper wui pāngli kaira. Wushu keeper na thaisangmira. Throw in for Wushu Katamnao Long. Team khanini shina mathālāk eina ngareomida lei, interesting sālākda leiya. Khipākha shinala masingmida leimana. Yaruibing, ngathorwui football khayangwui ringkaphā akha leiya. Ithumna ngathor thak chāmangkhui athei shaikhuilaga, hungkha zingham phanglaga khangareowui ringkaphā chi hili witness rāsākhuilu. Asham ngashunva zingham sānaida ithum mazatngailuimana. Chieina arui atam hi sikta khalei hili zimikwui khalum hina phasā lumsangsaklaga ithum khangareo hi yangsangakha, chiwui ringkaphā nisha chi khaleina chili. Lori Kachuwui keeper na. Lori Kachuwui keeper na ashi number 11 li pass miya. Ashi counter attack by 7. 7 li chances create sāmilaga Wushuwui defender na, ishiva second ball eina masāmana da first ball eina clear line sāshokmiluira. Oh, kapangna da thaikai Wushuwui keeper na unnecessary ball chi attempt masāmara da pāng khangkāla surrender sāhaira. Goal kick for Wushu Katamnao Long. Wushuwui defender, Mister Orange Boot na sangmilaga jumping li push sākahaiwui vang eina a free kick for Lori Kachu. Free kick spot eina goal distance hi chākha matāmana. Kala defender number 15 fit sālāk eina theida lei. Ashiwui indirect specialist number 13 na khuikhavai sāda lei. Mathālāk eina thaitāmiya. Just a click kateokha chili. Ashina click nao sāsi cha, it should be a goal. Kha attempt chi thuina da zangsākahaiwui vang ashi keeper na tukkhuihaira. Keeper na mathālāk eina, pass accurate sālāk eina thaishangmi kha number 11 na create kasāli pangnaida out shokhaira. Lori 11 na attempt sāluida lei. Lori Kachu number 9. Number 9 na singda lei. Lori Kachuli leilei ball chi. Number 11, another number 9. Number 12. Throw in for Lori Kachu. number 12 ashiwui side defender na harsangmilaga possession shimānhaida. Huishuna ball attempt sākhavai sālaga Lori Kachuwui defender na clear sādalei. Number 6 na out thāshok haira. Throw in for Huishu Katamnao Long. Number 16 ashiwui midfielder na out harsangkhuikhavai sādalei. Mathālāk eina harsangmira. Number 11 li chances create sāmilaga pass complete makasāwui vang possession shimānhaira, but the ball is still with Huishu Katamnao Long. Huishu Katamnao Long na singluidalei. Ashiwui left winger, number 13, number 17, number 13 na singdalei. Oh! Mathālāk eina ball tharsangmilaga ashiwui striker na control, touch makhamathāwui vang eina ball loss sāhaira, but the ball is still with Huishu. Now the ball is with Lori Kachu Katamnao Long. Ashiwui defender number 2 na ball chi clear sākhavai sālaga support makhaleiwui vang eina possession shimānhaira. Oh, another mistake by Huishu. Huishu captain na singdalei. It's a throw in for Huishu. No, number 13, number 16. Number 16 na harsangmiluira. Number 15 na ball chi control masārarmana, but the ball is, now the ball. Oh. Huishuwui defender li tackle kasā chili yonkahaiwui vang eina free kick for Lori Kachu. Team khaninishina malung katunglāk eina ngareodalei. Lead sāda khalei team Huishu pashinala score line chi mangacheikhavai kala lead sāda khalei position wui eina mangathākhavai da ashi coach mathālāk eina vaosangdalei. Whereas Lori Kachu pashi coach na score line equalize sākhavai mathālāk eina team wui strategy chi kala team plan semkahai chi makaikhavai da coach khanina mathālāk eina press sādalei. Ball boy bing chi, ball boy bing chi, tournament kupngashida, RKL kupngashida, ball chili nathumwui aming kapikāmilaga miki jina. Chieina ball vākhuikhui chi ngachang machāpaimana. Ball chi nathumna hithāda vākhuilaga naoda nathumna ngareo pampamki jina. Chieina ball chi tāzanghaiakha ngachang machatlākla kachichāwui ball chi kachichāna machutlaga vākhuilu. Chieina ithumwui match mathāmeida ngareokhavai da ithumwui football players bing mangli machi just one. Kha physical mathākhameiwui vang eina Lori Kachuwui defender na clear sāi. Number 2, Huishu number 2, Huishuwui right na sangmiya. Pass complete masārarthuda possession kahaira. Lori Kachu number 11. Number 11 wui pass chi mathālāk eina na chip sāmikha mavākapaiwui vang eina Huishuwui defender, as always, first ball eina shina ngareomi pampamda leiya. Number 7 na attempt sākhavai sāya, but it's too far away from the goal. Keeper na chithāda power makazang shoot chi mathāirāluilu da hāngda leiya. Huishuwui keeper na hithāda kathakki jina da chuilāk eina kathakalaga, that's not allowed, number 17. Khanuk eina thāda manampaimana. Huishuwui defender na thaitāmi khavai sāluida leiya. Number 16. Number 16 na score line 2-0 sākhavai da. Mathālāk eina thaisangmira. Number 2 na khuile. Oh, kha defense mathānaida chance mamimara da. Khili sāna, advantage for Huishu. Oh, pangnada chip sākahai vang. Cross pangnada sālākkahai vang ball out shokhaira. It's a goal kick for Lori Kaju. Lori Kaju keeper na thaisangmikida leida lei. Ana, iwui mistake wui vang eina goal akha chi kazangna da realize sākhuilaga mathālāk eina pammida leiya. Lori Kajuna singda leiya. Goal attempt sākhavai lei. Cross ball sangmi. Block out sānakhaira. The ball is still with Lori Kaju. Throw in for Lori Kaju. Goal eina nganailākda leiya. Danger sālāk kahai spot na hi. Throw in sāsālapai, free kick sāsālapai hi danger sālāk kahai spot na. Hili careful masāakha goal zangpaiya. Kala ashiwui attacking Lori Kajuna, ashiwui transformational youth na lan yang pangshap pheisanglaga player semrā kahai chi, aja kayākha effective sāhaira, result chi aja hili theira. Mathālāk eina thaisangmira. Mathālāk eina khuisangmi, mathālāk eina click sāya kha attacking makhaleiwui vang Huishuwui defender na thaishokmi pampamhaira. Number 7. 1-0 in favor of Huishu na. Kha first half ngareofiya, atam tarākha leifiya. Lori Kajuna equalize sākhuipaifiya, kala lead sāpaifiya. Kala match ashina 4-1, 3-1 eina yuipaifiya. Huishuna attack tāluira. Masami khavai sāda lei, ball hold sāda lei kha slow sākahaiwui vang D box li chithāda masāpaimana da Lori Kajuna. Kachichāshi territory li singra jila singsei da defense na clear sāhaira. Number 7, Lori Kaju, number 7, captain. Na mathālāk eina sangmira. Oh, kha teokha pangnakahaiwui vang. Side attacking na maningla forward pana, middle pana tākha ball chi nangmeilapai da shitkasang leida lei. Huishuna attempt sāluikhavai sāda lei. Ashiwui captain 18 na, ashiwui right 15 li mikhavai sālaga pangnada thaimida out shokhaira. Players khaniwui comparison kasā atamli, player structure hi Lori Kajuna mathāmeida leiya. Kha physical fitness hi Huishuna leimeida khalei thāda leiya. Khangareo hi ashina ngavengmeida lei, 11. 11 na mathālāk eina singkha throw in for Huishu Katamnao Long. Huishuwui number 3. Number 3 na ashiwui skipper number 16 li milaga. Ashiwui 16 na 15 li milaga possession loss sāhaira. Lori 17 na 11 li miya. Hili mathālāk eina chance create sākhuiakha, it could be 1-1. Equalize hili sāralast ne. It's a beautiful cross ball kha. Oh, ana ithumwui bicycle kick attempt sālaga matsirarthuda. Lori Kaju Katamnao Longna attempt sāluida lei. Oh, kha Huishuwui defender na defense line li mistake maleipaimana da clear. Mathālāk eina try sāya kha defense, Huishuwui defense li stability khaleiwui vang Lori Kajuna side chāchā eina tārala makairarthura. Huishuwui defense stable sālāk eina shake masālākla star cement kasing thāda nap kazakzak kahaiwui vang makairarthura. Ashi number 6, Lori Kaju number 6 na attempt sāya kha defender na mathālāk eina clip sāhaida shokkhavai maleimada ayar shokhaira. Number 13 na 11 li mikhavai sāya. Number 11, Number 11 na 13 li miya, 13 na cross sāmiya. Oh, center makhaleiwui vang ball chi ara Lorry 6 na singda lei. Lorry number 7 na singda lei. Lorry number 11. 11 na mitangvai sālei. 7. 7. Ashiwui number 7 na side change sākhavai sālaga Huishuwui defender riklung kahaira. Huishuwui number 18 na mathālāk eina dribble sāmilaga ball, through ball sangmihaira kha. Again, namsangmilui kha defender, Lorry Kachiwui defender Goliath na, Mister Hitler. Mister Hitler sāsāna ball hi aja tongphatra da hi tongshok haira. Throw in yonhaira. Her yonkahai vang eina player sākhana ithumwui arui eina tangdala out her yonda khalei hi ithumwui one of the biggest weakness ngasāda lei ishi RKL wui. First half over, and the score line is Huishu Katamnao Long 1, Lorry Kachu Katamnao Long 0. Team khanina give up masālākla lead sāsai chila shina. Ithum leida khalei match bing hi mathālāk eina yangkhuisa. Shimli ungkahai atam tharan thāda ithumna pi pampaiya. Shimli Lambongda pampaiya. Or Meishum pampaiya. Ngalānaoli ngasolaga Ukhrulli yaothuipai fuya, atam tarākha leiya. Kha hithāda ngareo ngahān hiva thangkachida masāmimara. Chieina taida khalei match bing hi volleyball la pai, football la pai, ithum miss masālākla yangkhuikhavai sāsa. Nana ngalāva chili ngasolaga, na pheisāla tingra, khangareola mayangkhuimara. Shimli na khi khararchan unghāng seirakhala. Chieina ithum khangareo hi ningsanglāk eina yanglaga, ashina mathāmei, ashina hithāi kaji, hotel lila khararchan sāpaimei khavai teomei teomeida rāyangkhuisa cho. Next match. Interesting sālāk kahai team khani leida leiya. Paorei Katamnao Long eina Bui Katamnao Longna. Arui match hi second half ngareophokki jihaira, chieina Paorei Katamnao Long eina Bui Katamnao Longna ready sāmipai phokhaora. Atam mazangla ithum atam chālāk eina kupsang khavai sāsa. Ithum team wui shong eina atam mismanage sākahai vang eina ayala last match makupsangrarthuwa. Next match, Paorei Katamnao Long eina Bui Katamnao Longna ready sāphok haira leira kaji shitkasang leiya. Arui Yaruina pāng pangda kaphemisa, team khani vang. Attack sākhavai sāya kha. Chili physical contact leikahaiwui vang eina referee na foul mira. Wushu Katamnao Long, Mister Orange Boot na thaisangmiluikhavai sāda leiya. Number 17, mathālāk eina clip sālaga. Handball. Lori Kachuna another free kick khuiluikhavai sāda lei. Hi goal range laga vāhāngda leiya. Khanukvak football expert na. Hi perfect range na vāhāngda leiya. Most of the indirect goals hi hiwui range eina score sāya jida lei. Free kick khuikhavai sāda lei. Number 17. Number 17 na. Mathālāk eina khuiya, mathālāk eina kapsangmiya kha. Keeper. Keeper na ngatarnada thairākahaiwui vang. Keeper na straight eina tukkhuira. Number 12. Lori Kachu number 12. Mister Chaolong na mathālāk eina clear sāmiya. Number 7. Number 7 na singluida lei. Number 7 na singlaga number 2 li mila. Number 2 na mathālāk eina triple sāsangmi. Kha, oh, goal attempt sālaga. Keeper na thakmeida keeper na tukkhuira. Keeper na number 17 li. Wushu number 17 li mikhavai sāya. Ball control mamathāthuda. Kachu number 9 na throw in khuimida lei. Number 17 li mikhavai sāya. Number 6 li khuilaga. Another handball for Lori Kachu. Free kick for Lori Kachu na. Another free kick. Thailuikida leida leiya. Lori Kachuwui free kick specialist. Number 9 na. Number 9 na khuimiluishitkida leida leiya. Chance create sāmishaprala kajiwui question leida lei. Score line chi hili equalize sāhaola jina kha. Ashili miya kha. Goal attempt sāya. Defense na block sālaga. Wushuwui defender na clear out sālaga. Pangnada contact sākahaiwui vang. Ithumwui khangareoli injury khalei atam khangachāna. Chiwui vang players bingna kala yaruibingna malung makatongpaimana. Injury time sangmiya. Nathumna mapolala, nathumna mangareoli maraishokhaora jilala injury time miphungra. Eina Wushu Katamnao Longwui number 13 na ball click sākhavai kasāli Lori Kachuwui defender li sātsaira. Chieina Wushu Katamnao Longna athang ishili sākazali atam maleimana jilaga nashiliva leila da question sāda leiya. Ashiwui keeper na mathālāk eina thaisangmira. Keeper na number 7, number 17 li accurate sālāk eina pass miya kha control touch li khavāt vang out shokhaira. Wushuna again attempt sāluikhavai sāda lei. Wushu number 17 na teolāk sālala, teolāk sālala akhur akhaili yongkachup shoklaga attempt sākhavai sāya. Thaisimiya, number 6 na sangmira. Number 7 li mikhavai sāya. Number 7 na, number 7 na chance create sākhavai ball khuikhavai sālaga Wushuwui defense na, "We don't make a mistake." The ball mathālāk eina clear out sāhaira. Corner kick for Lori Kachu Katamnao Long. Lori Kachu va shipamida khosei. Hili 1-1 equalize sāki kajina. This is the moment. Corner kick hi next to penalty kick na. Mathālāk eina thaikāmira. Ashiwui sāsāna attempt sālaga defender, Wushuwui defender na clear sāra. The ball is still with Lori Kachu Katamnao Long. Lori Kachuna singfuda lei. Wushuna clear out sālaga. Now the possession is in favor of Wushu Katamnao Long. Ball mathālāk eina control sāda lei, Huishu Katamnao Longna. Pressure, zero pressure eina ngareomida lei ashina. Game control mathālāk eina sāda lei. Game is still on. Number 7 li set up sāmi khavai sālaga, Shuwui defender na clear sāi. Number 16, number 16 na long ball thaimi khavai sāi. Number 17, number 17 na attempt sāi. Oh, physical contact leikahai vang. Chieina referee na, chi mamayāmana football khangareoli da foul mira. Medic. Medic na zangmiranu. Lorei Kachiwui medic na. Lorei Kachiwui medic hi sexy sāda lei da Huishuwui ngalānaona hāngda lei. Football kupaikha Huishuli, Huishu kongli khai taphāsa da hoda lei. Medic na zangda makhayakpaimana. Ground alungli kongli sangkha china khayakmeira. Chieina akui khangkāla yongsei. Keeper na mathālāk eina thaisangmira. Lorei Kachuna second half li mathālāk eina press sāda lei. Masida phaitālaga, masida tālaga. Makachā leikahai vang eina referee na Huishuli advantage mira. Match wui alungli yarui pheina zatung zatvā kasāla tarākha lei. Chieina ningkakābing china yarui zatphok kahai atamli gari mazatmiranu. Ithum ophurna zatung zatvā kasā maringphāmana. Fitness mathākhameiwui vang. In terms of fitness, hi Lorei Kachuna singwuida lei. But in terms of speed eina set up kasāli Huishuna mathāmeida lei. Khiwuivang khala jiakha Huishu Katamnao Longna first ball eina ngareoda lei. Kha physical fitness strength hi Lorei Kachuna mathāmeida lei. Lorei Kachiwui number 9, number 15 na horsangmira. Huishuwui number 7, 18. Set up sāmi khavai sāi, number 17 na cross kālaga keeper li ngatarna taraida Huishuwui keeper na yonsikhuira. Attempt sāluishitda lei. Attacking mathālāk eina tāda lei Huishuna. Any mistake may cost them another goal. Arui match hi intense sālāk eina leida lei. Defender wui mistake ngaraingarokda lei attacking khaninishina. The slightest mistake hina game decide sāra. Eina team khaninishina mistake maleingaroklākla ngareomingarokda lei. It's a goal kick. Keeper na mathālāk eina thaisangmira, pass accurate sālāk eina. Number 6 na number 17 li mikhavai sāi. Lorei Kachiwui number 2, number 12, number 12 na number 8 li miya, number 8 na number 17 li sangmilaga number 17 na number 2 li mikhavai sāi kha Huishuwui defenders na thakmeida clear sāra. Now it's Huishu Katamnao Long turn. Another substitution for both the teams. Defense mathālāk eina set up sāda lei Huishu Katamnao Longwui. Arui rāshungda mistake akhala maleiranga. Number 17 versus 17. Who is mightier? Da ani khaninina. Tālaga ball chi ani khanini makhuirarthura. Huishu Katamnao Long number 11 na, number 13 na dribble sālaga chip sāsangmi khavai sāi kha defense na mathālāk khuila 6 na cross ball sāmiya. Oh, control kasāli, control kasāli chuina da kaida keeper na thakmeida keeper na khuira. Number 16, Huishu captain na latluida namsangmiluishita kha defender na clear out sāhaira. Again, Huishu Katamnao Longna ball singda leiya. makhamayā leida. Another substitution. A substitution for both Huishu and Lori Kachu. Huishu 13 out, Lori Kachu 13 out, 14 in. Lori Kachu 3 out, 14 in. Yarui katongna pāng phemisa. Huishu 13 out, number 10 in. Yarui katongna pāng phemisa. Next match hi Paorei eina Bui katamnao longna. Paorei pashiwuila rāzanghaira. Bui pashiwui marāzangranga. Khuna tāmeihaokida atam zangmeikahai kathā ningmaongda leiya. Lori Kachuna attempt sāpai sāakha keeper. Keeper na defender li coordination khamathāwui vang. Defense wui mistake. Defense wui mavākashung mungpai chi keeper na mathālāk sālei. Another attempt. Sāluikhavai sāda lei. Huishu keeper na ningyāng unglāk eina vamkhuira arui ball chi. Laluida thaisangmiluira. Laluida Lori Kachuna tāluikhavai sāda lei. Lori Kachu, ashiwui captain na singda lei. Lori Kachuna dominate sāda lei, half li arui. Laluida attempt sāpai sāda lei. Throw in for Lori Kachu katamnao long. Thalai sangmi, defense na clear sākhavai sālaga kathak yonda ayar sāhaira. Ishi Lori Kachuwui technical area vak chi kasang naira, chieina ishina kateonao kashokmilu da hāngda leiya. Volunteers bingna akhru ranmihaida khaleiya. Huishu vak yangkharā atam tharan ashing ngatartina pamda leiya. Oh, chi mistake china. Ashili equalize sākhavai chance mirila da mathālāk eina chip sāsangmira. Kha set up kasāli makhumshungmi mang. Huishu keeper na malung vātlaga ayar thaishokhaira. Defense chi sāda, structure chi sāda maleilu da keeper na. Lori Kachuna another attempt sākhavai sāluida leiya. The ball is still with Lori Kachu. Game control sāmilu da hāngda leiya. Mathālāk eina set up sākhavai sālu da hāngda lei. Tāluira defender. Huishuwui defender kachiwui eina rāmamei khalei da Lori Kachu pashiwui fans bingna hāngda leiya. Akhur akhaiwui einala shok kachupda lei da. Ashina. Chieina ashiwui throw in, throw in, throw in for Huishu katamnao long. Huishu pashina zangkhavai sāda lei, cross ball kākhavai sā. Mathālāk eina cross kāmi kha keeper na. No more further mistake. Mathālāk eina thaisangmira. Ball possession. Ball possession Lori Kachuna mathāmeida lei. Another attempt. Hina, Lori Kachu hina attempt kasā five times khaira, conversion ratio hi 0 eina leida lei. Mathāmeida attack sākhavai sālu. Score line is still 1-0 na. Equalize sāpaiphi, nashina lead sāpaiphi score line hi. Atam leiphi, spirit chi mashimān ngasaklu. Ashiwui number 15, Hitler Sasana. Ningyāng line harsangmiluira. Oh, that's a nice kick, but that's too far away from the goal. Mathāmeida, mathāmeida control sālaga, mathāmeida set up sākhuilaga, attempt sāsi chiva goal zanglapai kachi hope leida leiya. Injury for Huishu katamnao long. ithumna players bingna injury sāda khalei atam hi match official na record sāmanda khaleina. At the end of the full time, injury time sangmira. Chieina fans bing malung maleimilo. Another substitution for Huishu Katamnao Long. Huishu number 6 out, number 4 in. Huishu pashina number 6 wui vang pāng phimisa, 4 wui vang phimisa. Number 6 ashiwui main defender, Mister Orange Boot shokhaira. Lori Kachuna hi advantage hi khuilaga equalize sāhaolapai kajiwui shitkasang leida leiya. Physical fitness, strength hi Lori Kachuna mathāmeida leiya. Kha speed hi Huishuna mathāmeida leiya. Mathālāk eina ngareorokda lei. Strength ngaraichaina, advantage akha leida lei. It's a golden chance. Defender na mathālāk eina clear sāmira. It's offside. Kha offside tākahaiwui vang ball chi offside apamwui eina replay sāra. Anyway, arui crossing chi mathāya da yarui kachungkhana phongshokda leiya. Sāda khani kathum shida ungtāsi chi goal zanghaolapai kaji shitkasang leida leiya. Ball center li Lori Kachuna mathālāk eina dominate sāda leiya. Huishu Katamnao Longna counter sākhavai try sāshona, keeper na. Lori Kachuwui keeper na mathālāk eina shi captain number 17 li miya, kha possession loss sākahaiwui vang Huishu Katamnao Longna singda leiya. Another substitution for Huishu Katamnao Long. Ashiwui number 16 out, number 9 in. Yaruina pāng kaphimisa. Hila ashiwui another key defender na. Ashiwui main defender bing shokserhaira. Can Lori Kachu take this advantage and equalize the score line? Number 11 na attempt sālaga ashi number 5 na mathālāk eina thaisangmira, goal attempt sākhavai sāluida leiya. Lori Kachuna mathālāk eina press sāmida leiya. Possession ashina dominate sāda leiya. But at the end of the day, score line chi matter sā. It's a free ball. 9 na mathālāk singlaga. Oh! Unfortunately, that was an offside. Anyway, it's a good attempt. Arui chi offside maningsāsa chi, surely Lori Kachu penalty samphangra. Kha offside tāra kahaiwui vang eina referee na overrule sāhaira. Lori Kachu. Ball boy bingli. Lori Kachuwui hāngkahai thāda physical fitness mathākhameiwui vang Huishuwui striker bingli ashina mathālāk eina control sāda leiya. Huishu number 17, one of the key player for Huishu. Goal set up sākhavai sāda leiya. Lori Kachuna attempt sāluida lei, 12 na mathālāk eina sāmikhavai sāya. Ball hi Lori Kachuna dominate sāda lei, arui hi. Chieina score sāhaolapai kaji shitkasang leida leiya. The ball is still with Lori. Possession loss sākahaiwui vang Huishu Katamnao Longwui throw in mihaira. Ball boy bingwui captain akhana, ball boy bingwui leader akhana hivak rāmilu. Nashili fans bingna prize mida leiya shong. Chieina ball boy bingwui athumwui group leader akhana hili rālaga rākhuimilu. Mathālāk eina cross sāmira. Number 17 versus keeper. Keeper na ila khangareoli zanga da mathālāk eina khuimira. Number 12, 12 na kapsangmikhavai sālei. 12 na mathālāk eina set up sāya. It's a beautiful setup. Oh, brilliant. Oh, that was brilliant. Kha contact leikahaiwui vang advantage Wushu-li miluira. Wushu katamnao longna ashi number 17 li mikhavai sālui, coordination vātkahaiwui vang. Number 18, Wushu. Number 17 na 7 li. Number 7 na 17 li mikhavai sāya kha ball kathak ngada, kapang ngada sāmikahaiwui vang goal kick. Possession mathāmei mamānhaira. Passing mathāmei mamānhaira. Attacking chungmeida tāda leiya. Surely scoreline equalize sāhaolapai kajiwui hope leida lei. Number 17. Number 12, Loriwui. Number 12 na. Central li. Lorili miluira. Lori number 6 na miluira. Keeper na clear sāvai sālaga mistakes sākahaiwui vang. But defender na keeper wui mistake chi mathālāk eina cover up sāmira. The ball is still with Lori Kachu. Lori Kachu number 17 attempt sāi. Number 8 na khuilaga, oh. Chi mamayāmana da. Referee na advantage Wushu-li mihaira. Arui chili. Wushu-na thaisangmira, ashi 17 li miluida leiya. Game control. Lori Kachu-na sāhaira. Ashi number 17 li laluida mira. 17 na cross khami, bicycle kick sākhavai sālaga defense na makhuingasakmara da mathālāk eina pressure milaga ball clear sāhaira. Wushu-na mathālāk eina singda. Wushu number 10 na dribble pass sākhavai sāi kha masārarthuda. Lori Kachuwui attacking midfield akhana attempt sālaga kateokha kashok ngada vākahai vang eina goal kick mira. Ball boy wui leader akhana, ball boy wui group leader akhana nashiwui prize chi claim rāsāmilu. Lori Kachuwui number 12. Lori Kachuwui number 12 na mathālāk eina ngareomida leiya kaji chi yaruina phongshokda leiya. Lori Kachuwui number 12 na awui side mathālāk eina clip sāmilaga hole maleingasaklākla mathālāk eina ngareomida lei, yaruina ningyāngkhaung yangkaphā kachungkha phongshokda leiya. Latluida number 12 na sangmiluira. Number 2 li mikhavai sāya. Possession is with Wushu. Ara Lori Kachu number 9 na khuilaga pass sangmikhavai sāya. Pheisā hi nu maning maning ungleng, pheisā hi ball boy wuina. Ashi number 11 na number 2 li milaga, oh, set up kasāli kateokha late sāda leiya da yaruina hāngda leiya. Again, number 12, Lori Kachuwui number 12, man of the match. Ana khuihaolapai kaji shitkasang leida leiya. Number 11. Number 11. Wushuwui number 11 na attempt sākhavai sāi kha number 6 na mathālāk eina khuilaga players injury leikahaiwui vang referee na ball hold sāhaira, ayarli kathak shokmihaolu ball chi. Ball boy bingwui group leader. Lori Kachuli advantage milaga, ashi keeper na thaisangmiluikhavai sāda leiya. Ashi keeper number 1 na. Ashi keeper number 1 wuili. Ball chi stop masārang sāi da advantage Lori Kachuli mihaira. Lori Kachuli keeper na mathālāk eina sangmilaga ashi defense na clear out sāhaira. Another throw in advantage for Lori Kachu. Goal area li nganailāk kahai apamna. Anytime, any mistake from Wushu defense, chi goal convert sākhuihaipai Lori Kachuna. Physical contact leikahaiwui vang Referee na makhamayā phongshok haira. Chieina Lorry Kachuwui fans bingna D box alungli shili khak masuilu sila, kathāda kongli phāchikla da claim sāda leiya. Thālai ne, semi final sālei. Players bingna, players bingwuili advantage khuikhavai sāngarokda leiya. Players khanini shi pressure ngaraicha eina phungda lei atam hitharan. But the Lorry Kachui has the advantage at this moment. Thālai ne sāmiya, a click could make a huge impact. Another throw in for Lorry Kachui Katamnao Long. Aruili, arui chili, mongpei khana chi latluida sākhuikhavai da throw in sāmilaga. Ball is still alive. Lorry Kachuina singluida lei. Oh, D box li zangna mikahaiwui vang defense clear out sālaga contact sākahaiwui vang free kick for Huishu Katamnao Long. Crucial sālāk kahai atamna. Silly mistake, silly foul chi players khanina commit masākhavai sālu. Atam chi hishong zatda khaleina. Fans wui vang, yewui vang matter kasā chi score line na. Chieina former RKL champion Huishu Katamnao Long li ashiwui fans bingna, "Is it coming home?" jida leiya. Chieina ashiwui players bingna chi deliver masārar khala yangsa. Mathālāk eina khuimiakha, oh, kateokha, kateokha accuracy leimisi cha. Surely that's a goal. Mathālāk eina, Lorry Kachuina mathālāk eina pressure mida lei, Huishuli, arui arui hi. Possession mathāmeida lei. Setup mathāmeida ashina sākhuida lei. Attacking chungmeida sāda lei. Defense wuili, no more mistake between me and keeper da ashi defender na commitment khuikazakzaklaga ball chi side akhali ngareora da commitment khuilaga tālei. Still then, Huishu Katamnao Long, Huishu players na ashiwui loophole phākhuilaga tākhavai sāya kha Lorry Kachuiwui defender na mathālāk eina ayar ngākshok haira. Keeper na thaisangmiluida leiya, keeper na, hithāda keeper na thaisang khami hi advantage khokha leiya, kala ithum hi practice hi sāki kajina. Ithumwui khangareoli defender na goal kick tākakhui chi ithum possession akha shimāna. Kha Lorry Kachuiwui thāda keeper na thaisang khami chi possession advantage khuiya. Chieina mathālāk eina ngareomida leiya. Physical contact leikahaiwui vang Huishu Katamnao Longli free kick miluishit haira. Huishu Katamnao Longna score line hi 2-0 sākhavai sāya. Kala Lorry Kachuina score line hi 1-1 equalize sākhavai sāda leiya. Players injury leikahaiwui vang. Medic. Yaruili kashā sāda lei, athang volleyball khangareo khayangbing china. Men's volleyball khangareo. Athang volleyball khangareo khayangbing. Pe eina New Tusom khangareo, volleyball khangareo khayangbingli chishatda leiya, khangareo alung chili phone akha tātunghaowa. Chieina kachikathā samkaphang pa china ningkashi eina phone chi volunteers maningakha executive akhali kahanungmilu. Phone maleikha ithumwui aruihon communication chotlāka. Chieina ningkashi eina hanungmilu. Another substitution for Huishu Katamnao Long. Free kick. Mathālāk khuiya. Lorei Kachuna mathālāk eina goal equalize sākhavai panglāk eina sāda leiya. Kha Whoshuna counter da lei. It's a counter attack from Whoshu Katamnao Long. Oh! Defender. Ashiwui defender na thakmeikha vang ball chi clear out sāhaira. Corner kick for Whoshu Katamnao Long and a substitution for Whoshu Katamnao Long. Mathālāk eina khuimira. Oh! Now the score is 2-0. Whoshu Katamnao Long wui jersey number 9. Whoshu Katamnao Long wui jersey number 11 maide. Whoshu Katamnao Long na 2-0 eina lead sāhaira. But still then, never give up. 3 minutes injury time sangmira. Within this 3 minutes, anything can happen. Life happens in the blink of an eye, je. Goal kazang hili atam mazangmana. It's just a 1 second or 2 seconds. Equalize sāpai fuye. Team spirit leilāk eina, winning spirit eina ngareolaga aruila equalize sāpai fuye. A substitution for Whoshu Katamnao Long. Players li injury leira. Chieina last substitution Whoshu pāshina. Ishi last substitution sākhuihaoka da. Ashiwui number 17 out, number 8 in. Mathālāk eina ngareomira. Number 8 kazang hili kayākha difference khuirāra khala da opponent na hāngda leiya. Free kick. Free kick. Can they make it 3-0? Kha chuina da mir. Chuina da. That's miles away from the goal post. Keeper na, Lorei Kachiwui keeper na. Mathālāk eina thaisangmira, reply mikhavai attempt sāda lei, at least let's make it 1-2 wui spirit eina Lorei Kachuna attempt sāfuda lei. It's still with Lorei Kachu. The ball is, oh, possession loss sākahaiwui vang. Now the ball is with Whoshu Katamnao Long. Whoshu number 15 na, mathālāk eina dribble sālaga defender na clear sāmira. Number 12, the star of this match. Mathālāk eina namsangmi. Oh, that was so close. Arui china 1-2 na khai ni. It's a corner kick. It's a corner kick for Lorei Kachu Katamnao Long. Can they make it 2-1? Defender na clear out sāmira. Another corner kick for Lorei Kachu Katamnao Long. Sina mathālāk eina. Mathālāk eina, at least a goal attempt sālei. Nice hit from A nice heading from Lorei Kachu, but the ball goes up too high. Whoshuwui defender na ashi number 8 li ball mikhavai sālaga. It's a full time. RKL wui former champion, Whoshu. The dream is still alive. Whoshu 2. Whoshu 2. Lorei Kachu 0. Game, team khaninishina game spirit leilāk eina, mathālāk eina ngareomi kahaiwui vang yaruina ningkashi kachungkha phongshokda lei. Next match, Paorei Village versus Bui Village. Arui ngareo kahai team khani china technical area clear sāmihaoranu. Kala Paorei Village eina Bui Village na occupied zangsāmihaolu ground hi. Players bingwui list hāngmida leiya. Paorei Village wui Phungphami, Somichan, Longlengbam, Pemting, Worchan, Tammi, Kazingmung, Phungkhang, Chipem, Pemring, Mayopam, Songayin, Shaireibam, Yuingam, Worngathing, Ningthem, Manager Lamso Khaleng, Thotyaphi Vashum. Coach na Bush Khaleng. Technical areas li coach eina manager maningla katei fans bingna mazangmilu. Players substitution kala coach na technical area chi occupy sāmilu. Bui Katamnao Longwui player list chitheimida leiya. Vaikham, Mathanmi, Thuingayao, Yermi, Homithan, Mount, Chiran, Somibam, Chirmi, Soithem, Thuinganing, Ngachonshang, Mashunngam, Somirin, Machung, Israel. Managers na Ongreithing A Shimray, coach na Soreimung Raising. Ashiwui medic na Gongsang A Shatsang. Technical area li players bing kala team staff bing maningla kateina occupied masāmilu, ithum fans bingna ayarwui eina yangmisa. Chieina arui Huishu Katamnao Long versus Lori Kachu Katamnao Long ngareolaga Huishu Katamnao Longna 2-0 eina yuira. Ara next match hi Paorei Katamnao Long versus Bui Katamnao Longna khuimikida leida lei. Mon, zeraile, zeraile, Mon. Ai, ina shang khuitara se. Ma, ina khuitara se, yo. Ai. Na LCD screen ji, ata ta shang, na samhaila. First Just begin. Ai, chākhumo, exhibition match. Ini president eina ishi executive eina organizing committee combine sāda. Goalkeeper. Amei chan boy na pamra, goalkeeper pamra chi. Nana. Ale, mi kapang, kapang na thai ni, pang na phung zang. Akhama, laga, mi chungna ramo, commentator ai ka, ang. Akhama match kayākha da? Ni semi final match chungna. Thak na khokora, mai na khokora, na chi chi paro. Ati yo. Ai, sa sa ya, sa sa. Ong. Nava, zatao ki zai zai lu thai sa. Commentator bingwo, umpire lākhamana. Atai lapau ipai kamai. Direct kachang sālu. Chini. O chini. Direct shoot sālu. Na mashuri nung gari khuisangda. Gari khuisang. Ara akha iwui pa chi pera sāda khina mi kiwui pa khuisang. Mi kiwui shi, action shi. Message mila, WhatsApp li. Message check masāra. Kali. Ha? Oh. Na chi zangla shonhaola? Mavai. Doctor la kamanao zang. Kachangkhat officially program li 6 li sāna. Thāda latest by 7 sāva thāda. Chili, akha makhaiwui chang. Contestant mi ngom sāma ta zanghaora. Okay, okay. Zatphok haira chi hāngmira sāna ye. Thank you, thank you. Tao hiu long nathumna khao long, nao, hiu long nathumna. Washroom da khani lo, toilet khani lo. Stair ka hao jing la. Tepa ji apa ba ta ra. Ji wa ta. Arui mi sok pang ta bi na lo. Shabash, shabash. Pheisā miphur, ashama, chi yangla ba khuilo, pheisā miphur yo. Tahal men ma bo. Oh, rama chuni ya ko. Lam na ha ma shu ne wa ya, lu ya ne ya. Hello. Good morning. I'm better. Match hi kupkahai thili next match, pre-quarter final, quarter final, third match hi Nungbi Khullen versus New Tusom Katamnao Longna ngareora. Chieina units khaniwui players bingna ready sāmi sālu. Paorei eina Bhoi wui match hi kupkahai thili quarter final third match hi Nungbi Khullen versus New Tusom. Hina ngareoluira, chieina unit khaniwui players bingna ready sāmi sālu. 3-1. 3-1. Sponsor pa ja, sa ki pa ji, ya, sing, pa la. Push. Oh, push. Argentina wui eina. Mizoram li, nishi fan si mar lei. Ha? Nishi fan si mar lei. Sada. Hello. Hello. Are, what language is it? Huh? Hello. Nashim la. Contact fee. Acha, iwui sotao, ai, ta kai da be sotao. Acha, ji sotao pai jinda. Stick pa ji. Hello. Goal Yeah. Poli hina la hatu la sāranglo. Number one mo hi alpha ak number. Hindi mo. Last na yan. Hindi na. Mai chaptam de. Delhida pamda khalei nala? Delhida. Acha. Iramna shamu haire. Azak lu thei mai. Naobing ya. Angchang kai da zathui kai ga. Ma, shamu haire. Oh, kal hangai na, kuri se. Hila hi kamai na wa. Hila, hila de. Ma. Ko, shiru na la mu de. Ya. Zao na la ko hi. Shiru mi ba mu ta la ko. Ko ya, ya, ya. Ya, ta la ko ya. Ta la ko ya. Yin ga han ni ya. Ni ga ni ga ta ri ya. Ai, kalang. Ama, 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 no. Himnang ni yuran ni kai. Mo yuran ni kai. Ma. Achi nang kai. Yu ma chi nang kai. Yo. Mangrolka. Ashilang reora rewa. Hello, Joe. Hello, check. Hello, check. Mister Ngranso, one, two, three. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check, check. Hello, hello. Check. Mister Ngranso, one, two, three. Hello, hello. Arui match hi interesting sālāk kahai match akhana. Aja RKL 2024 wui one of the biggest underdogs, Longpi Khullen, Nungbi Khullen, Nungbi Khullen versus New Tusom. New Tusom Katamnao Long ngareokida khaleina. Yaruibingna phazā kupaikha, ojā mang kupaikha, rāyangmihaolu, kala chiwui climate hila ithumli favor sānada lei. Zingham chi muiyana sāphinmilaga, chākha masāngasakla, yaruili kateokha sikungsak, sāungsakta, ringphālāk kahai climate mida leiya. Match hi haophok khavai players khanishina ready sāmahungda lei. Ladies and gentlemen, boys and girls, ayarli yaoyang eina zatda khalei yaron ngalābing kachivana report ground hili kha ungsāmihaolu, ithumwui interesting sālāk kahai match, Nungbi Khullen Katamnao Long versus New Tusom Katamnao Long hi arui within 5 minutes li ithum ngareoki kajina. Chieina khavao khon hi shāda leiakha, yaoyang eina zatda khalei yaron ngalābing kachivana ground hili kathakwui lungli report sāmihaolu. Ithumwui match hi within 5 minutes li haophok haora. Chieina rāphok khavai players khanishina line up rāsāmihaolu. Ithum match hi thaklāk eina haophok khavai sāsa kajiva next match la leiya. Last match li disturb masākhavai, kala atam chālāk eina kupsang khavai. Manchester United wui jersey sangmida khalei pāshina New Tusom Katamnao Long na. Manchester City, and then wearing the orange jersey is Nungbi Khullen. Anishiwui, ajawui history li, Nungbi Khullen na RKL wui football champion house, powerhouse, Bey Katamnao Long li yuiphunglaga kharāna. Lākhavak, New Tusom Katamnao Long. Ashina another RKL powerhouse, Shirui Katamnao Long li angayā yuiphunglaga kharāna. Khaninishi hi aja RKL tournament hili underdog eina anishina defending bing kala former bingli, kala title contender bingli anishina defeat sāmamanda kharāna. Never underestimating the power of Nungbi Khullen Youth Club, because phaolāk eina leida khalei Charlo FC, the winner of Ukhrul District League hi Charlo FC from Nungbi Khullen na khuikahaina. And then never underestimating the power of New Tusom Katamnao Long, because they are the reigning champions of NRSU. Ladies and gentlemen, ithum katongana climate na favor sālākda temperature chālāk eina leidalei. Yaruibing khayangbingla ringphālāk eina yangsanghaora kala players bingnala mathālāk eina nathumwui best khuishoklaga ngareomilu. Match mahaophokranglaga yaruibingli volunteers bingna khara lanmida khalei chili, chieina makānlaga mazangmilu kaji chila luida request sādalei. Technical area li players bing kala ashi coaching staff makhaning ithumwui rākhayang khangateibing china masheikhutmiaranu. Kala players khaninishina kathākwui lungli line up rāsāmihaolu. Nungbi Khullen, calling the attentions of Nungbi Khullen fans, football fans bingna khavao khon hi shāda leiakha stage wui right vak kha occupy rāsāmilu. Calling the attentions of Nungbi Khullen human beings, Nungbi Khullen people. Khavao khon hi shāda leiakha stage wui right side li occupy sāmihaolu. Mr. Joy Horam la ngathor thak Tasomwui eina aja football khangareo hi yanglākra da players bingli sakchangda rākatom sangda lei. Mr. Joy Horam wui vang Tasom pāshina pangpanglāk eina kapheomilu. Angathor amai mangthap phala shangkahaina ya hi. Kharamna tānaokida. Ngaranso, Mr. Ngaranso Kharei from Phe na ajawui commentator sāmi khavai ngarān mamanda lei. Chili ngasoda Mr. Ngukuimi Kamkarana match hi lungsanlāk eina yangkhavai ana yaruili nguikhuida leiya. Ngaranso nala ngarānmi mamanda lei. Ina ngarān mamanda, Ngukuimina nguikhui mamanda lei. Ladies and gentlemen, boys and girls, the most awaited match will kick off within a couple of minutes. So, ladies and gentlemen, boys and girls, ayarli zatda khalei nathum kachivana ground hili report sāmilu. Arui quarter final, a match between Nungbi Khullen versus New Tasom Katamnao Long is all set to play. Wearing the Manchester City jersey is New Tasom Katamnao Long. Wearing the orange jersey is Nungbi Khullen Katamnao Long. Team khani hi underestimate masāpaimana, khaninishi hi mathālāk eina ngareo zatda khalei players bing kachungkha zangda lei. Nungbi Khullenwui main coach, Mr. Apam Keystone from Hungpungna sāmida lei. Match hina third quarter final. Aja ithumwui match hina third quarter final rāpai kahaina. Ara semi final eina final ngareora. Akhama khanao thang. Chieina yarui ithum khangareo khangahān yangki kaji atam hi maleithura. Ithumna yangngaichinglala, yangngaishonlala, kupki kaji atam nganai kachang rārada lei. Chieina nathum aruila yaokathui chila kachang sāfurala, khangareo hi mayangkhuimarala. Akhama Ukhrulli shanglaga chā mangphākhamei mangpaifuya, shaiphākhamei athei shaipaifuya. Kha khangareo hiva Ukhrullila masamphangluimara. Chieina atam atamwui kazip ngareo ngahān hili yarui saikorana rākatommida rāyangmiserlu. Quarter final hi yuilaga New Tasom Katamnao Longna semi final vaikhava amei Shimreingamna laa present sāmira kaji tuingashit leida leiya. Chieina New Tasom pāshina mathālāk eina ngareokhavai sālu. Kala Nungbi Khullen pāshina semi final vaikhava ashiwui amei Ngathingpamna laa present sāmira kaji tuingashit leida lei. Iram serlaga kajiwui. Chieina players bing kala fans bing, Ngathingpamwui laa nganāngaimeimikha, Raphei Tiger amei Shimreingamwui nganāngaimeikhala, chi athishurda nathumna support sāmilu. First half break li Mr. Shimreingam Horam, the one and only Raphei Tiger, AKA Raphei Tiger, will be performing a special number. Awui special number chi title hāngmira ina. First half players bingna break khuida khalei atam, yaruibingna kachot nganing kasānwui, pam kasānwui phasā stretch sāda khalei atamli, amei Shimreingamna Aran amei i mirin kali tangsāni do chi sāmira jihaira. Yaruina pāng phemisa. Ladies and gentlemen, NKYC and NTKL is all set to play the first match. Let's give them a best of wishes. Calling the attentions of Nungbi Khullen fans. Calling the attentions of Nungbi Khullen fans. Chieina ngasoda RKL rāda khalei delegates katongkha kala kurekli rāzangkahai yarui saikorali chishatda lei. Nathumna ot tātungkahai leiakha, anything, be it phone, wallet, earring, even socks nao eina tangda tākatung leiakhava, volunteers bingli khangarānmilu. Ot shikhaman kahai, tātung kahai hi report kachungda leidaleiya. Chieina samkaphangpa china mikumowui ningkashi ningai chili malaihailaga Varewui hakkhamei sokhamei chi ithum tānkhui khavai sāsa. Toss sālaga, toss sālaga, referee na decision, team right. Kazingramwui machu sangda khaleipa chi hina New Tusom Katamnao Longna. Kala on my right hand side, ithumwui Komla machu, Tangkhul tuina Komla machu sangda khaleipa hina Nungbi Khullen Katamnao Longna. Team khanishina thālāk eina ngareomira kajiwui shitkasang kachihān leiya. Players khaninishi hina aniwushiwui fans li disappoint masāmimara kajiwui hopes leidalei. Ladies and gentlemen, that was New Tusom Katamnao Long. New Tusom pashiwui fans. And that was Nungbi Khullen, ladies and gentlemen, the Giant Slayer. Nungbi Khullenwui fans. Wow. Ningshilāka, Nungbi Khullenwui fans ara shimongmi paiora. Ball Nungbi Khullenna haophokkida leidalei. Yirui rāngarumserhaira. Yirui hiyākha mi thingthingna rāyanglaga, we are all here to witness who is gonna draw the first blood. Khipāshina first score line li, khipāshina first register sārakhala kaji chi ithum yaruina witness sākhavai hili katongana rāyangmihaira. First attempt, Nungbi Khullenna sākhavai try sālaga, marnada press sāmida, keeper na shoktukkhuira. New Tusom keeper na thaishangmilaga. Ball is with New Tusom. New Tusom na try sāya, possession loss. Now the ball is with Nungbi Khullen. Nungbi Khullen right number 16 li zangmilaga 16 na awui kathem try sālaga makhuirarda out shokhaira. Nungbi Khullenwui number 13 na singdalei, 21. Nungbi Khullenna singdalei, Nungbi Khullenna mathālāk eina chip ball sāmilaga shi striker li sangmi, control touch makhamathāwui vang. Set up mathāda masāthura, 10 na 9 li mikhavai sālaga goal kick shokhaira. Volunteers bingna stage li chair nao khani kathum khuirāmisi chiva ningshinara kaji phongshokra dalei. Referee na makhamayāwui vang jumping ball li push masāpaimana da. Free kick for New Tusom Katamnao Long. Medic. Medic na zangmilu, New Tusom Katamnao Longwui medic. Match haophokda 5 minutes makārange, players khanishina mathālāk eina lungsālāk eina sportsmanship spirit chi mihirhaila ngareomi ngaroklu. Ramwui, ava avāwui, shimshongwui, khararnaobingwui hopes, athumwui kachihān yuilākra, achikumva trophy hi iramli khungranu kajiwui athumwui kachihān chi players bingwui yartuili phunglaga ngareongarokserda khaleine. Pressure leira, mashunge. Fans bingla chithākhamei eina pheipāng katinglaga, wuklungli seihā sālaga yangngarokserda lei. But all we can do is hope and pray. Players mathākhamei pāshi, ngareotheikhamei pāshina yuiranu. Nungbi Khullenna ashiwui striker li sangmilaga, New Tusomwui main defender number 4, German Football Academy li pamda khalei, Kerala State li pamda khaleine. Ana mathālāk eina clear out sāmira. Throw in for Nungbi number 3, Nungbi 23. Nungbi number 10 attempt sālui khavai sāya kha Nungbi 13 again. New Tusomwui defender na thālāk eina clear sāhaira. Ball is with Tusom Khullen Katamnao Long. Counter strike tākhavai sāya. Number 10, New Tusom number 10 na ball singda leiya. Nungbi Khullenwui defender na clear sāshanglaga, New Tusomwui midfielder na ball singda leilaga push sākahaiwui vang referee na another free kick for New Tusom Katamnao Long. Yaruibing rāzangmi mamanda leiya. Yaruibingna kachichāwui pangkhong phunglagala rāzang mamanda leiya. Ani khanina malung chānglāk eina khangareo hi yangkhuilākra da rāda leiya kha keeper na mathālāk eina tukhuira. Nungbi Khullenwui keeper na achonthang Bey Katamnao Longwui penalty shootout li akha save sāmikahaiwui vang eina ashina yuikahaina. Number 9 na clear sākhavai sālaga makhuimada number 16, New Tusom number 16 na attempt sālaga defender number 10. Throw in for New Tusom Katamnao Long. New Tusom pāshina set up sākhavai. Shi number 11 na sālaga mathālāk eina sangmiya. Kha marna da sangmiya da keeper na hikathā ball chi matukhuipaimana da outshot sākahaira. Nungbi Khullenwui keeper na theishangmi khavai. Ball mathālāk eina distribute sākhavai. Players free katā yanglaga Tusom Khullenwui defender na khuilaga New Tusom na try sāda lei. Oh! That was a good one. The first attempt of the match. Hi New Tusom Katamnao Long na tāsāhaira. The ball is still on. Handball sākahaiwui vang eina Nungbi Katamnao Longli free kick award sāhaira. Medic, Medic na sangmiranu. Ball clearance kasāli, jumping kasā atamli contact leingarok kahaiwui vang eina landing li injure sākahaina. Players khipākhalila masāzangmiranu. Kala team khaninishina khayui makhayui chili hailāklaga ithumwui players akhawui game spirit, sportsmanship kala khipāna khipākhali ningrin maleingarokla chingri eina ngareongarokranu. Winning or losing is a part of a game. Number 17. Nungbi Khullenwui number 17. Nungbi Khullenwui defender 17. Free kick khuikhavai sāda leiya. Nungbi Khullenna attempt sākhavai sāda lei. Could they make it? Oh, defender na. Defender na Great Wall of China thāda ball makai ngasaklana. Mathālāk eina clearance sāmira. Throw in for Nungbi Khullen. Nungbi Khullenna attempt sāluikha. New Tusomwui defender na. New Tusomwui defender na makai ngasakthura. Ball clearance sākhavai kasāli mangāli chongsanghaida. Mythic from Nungbi Khullen. New Tusom Katamnao Long na free kick khuikhavai sāda leiya. Free kick khuilaga Nungbi Khullenna counter attack sākhavai sākha. Defender New Tusom Katamnao Longwui defender eina keeper coordination khamathā chi understanding khaleiwui vang eina Nungbi Khullenwui counter attack successful masāthura. Nungbi Khullen defense na clear sālaga possession. Shimane possession regain sāra. Number 10 na. Number 10 na attempt sākhavai. Set up sāmikhavai. Namsangmiya kha pass accuracy makhaleiwui vang eina out shokhaira. New Tusom Katamnao Long na throw in hersangmida leiya. Defender. Nungbi Khullenwui defender na bicycle kick eina clear sālaga. Ball is still with Nungbi Khullen. Line li clear sāshang chieina ball receive sākhavai players maleisāmada out shokhaira. Another throw in for New Tusom Katamnao Long. Attempt sākhavai sālaga out shokhaira. Now it's a throw in for Nungbi Khullen. Nungbi Khullen mathālāk eina throw in sākhuiya kha passing skill khavātwui vang eina out shokhaira. New Tusomwui. New Tusomwui danger sālāk kahai. Ashiwui winger na ball cross sākhavai sālaga Nungbi Khullenwui defender na ball chi cross masāpaimana da ayar shokhaira. Corner flag. Corner flag chi mathālāk eina shunsangmihaolu. Mishilāk haira. Keeper na mathālāk eina thaishangmi. Nungbi Khullenwui keeper na mathālāk eina thaishangmilaga, Nungbi Khullenwui forward li ball receive kasā khavātwui vang eina Tusomwui defense na clear sāmira. Offside. Tusom Khullenna attempt sākhavai sākha, Nungbi Khullenwui offside trap li New Tusomwui players offside taira. Defender 17 na thaisangmi khavai sādalei. Nungbi Khullenwui defender na mathālāk eina thaisangmira. Kha Tusomwui, wow, ashiwui defense coordination khamathā. Defense li mistake makhaleiwui vang eina counter attack shokkida sādalei. Nungbi Khullenwui defender na ball singdalei. Oh, the ball is still with New Tusom. Mathālāk eina chip sākahai. Oh, keeper na mathālāk eina save sāshokmira. Ball is still with New Tusom. Anything can happen at this moment. Kha passing khavātwui vang eina, now it's another counter by Nungbi Khullen, but unfortunately they could not make it. Nungbi Khullen na singfutdalei. Nungbi Khullen singfutdalei. Possession loss. The ball is still with Nungbi Khullen. Nungbi Khullenwui defender na 16 li milaga, 16 na tapna kahaiwui vang eina New Tusomwui defender na mathālāk eina clear sāmira. New Tusomwui defense li aja rāshungda, aya Shiruili khangareo eina haophoklaga aja rāshungda, ashiwui defense structure hi khipākhana makairaranga. Shiruiwui striker bingna test sāya, try sāya, attempt sāya, kha makairarmana. Aja Nungbi Khullenwui striker bingna attempt sāya, but offside tāluira. Team chatchat rālala, aya RKL wui powerhouse Shirui Katamnao Longli, New Tusom Katamnao Longwui defense line li shaky makhaleiwui vang, structural firm sālāk eina khaleiwui vang eina khuiyui samkaphangna. Ajala ngarai kacha aja ashina repeat sāshiprala kaji chi Nungbi Khullenwui striker na test sādalei. Throw in for New Tusom Katamnao Long. New Tusom Katamnao Longna football khangareo hi yang eina hithāda pangda mangareomana. Kateoteonao eina hithāda ngaironda sāya. But keeper, New Tusomwui keeper, New Tusomwui keeper na defense wui mavākapai, mungkapai, any mistake mathālāk eina field sāmidaleiya. Throw in for Nungbi Khullen. Number 16, number 16 na cross sālaga counter cross sāmi, mathālāk eina dribble sādalei. Oh, kha shot kakhuili slow sānaida Tusomwui defender na speed, agile mathākhamei vang eina ashina clear ball, clear out kasāli Nungbi Khullenwui striker li handball sāda free kick mira. So defender mathālāk eina sangmira. Oh, that's dangerous for Nungbi Khullen. Possession lost. The ball is throw in. Throw in for Nungbi Khullen. Nungbi Khullen 3 na. Nungbi Khullen 3 na. Number 13 li mi. Number 13 na set up sāmi khavai. Ball singdalei. And it's another throw in for Nungbi Khullen. Number 3 na, number 14 li milaga cross kakhavai attempt sālaga fail sāhaira. Nungbi Khullen wui supporters maleithuda, ashiwui coach apamna mathālāk eina kahoda leiya. New Tusom Katamnao Longwui fans bing kala supporter bing zat mazāla rāmaide kaji question sāda lei stage pashina. Akhon mashālākthura. Fans bing support kasā chi mangasāmasa. Cheer up sāsa, players bingli spirit chi misa. Athumli stamina down masāngasakhaisa. Kachāknaona kukuho chi pangsanga. Chieina players bingwui secret admirer tarākha zangda leira. Chieina fans bingna support sāda khalei, cheer sāda khalei chi mangasāmisa. Nungbi Khullen number 17, defender. Ana free kick khuimi khavai sāda leiya. Mathālāk eina thaimiya kha. Again. Ashina thailu khavai sāda lei. Oh, kha. Nungbi Khullenwui striker, ashiwui defender akhana goal attempt sāi kha keeper li ngatarnaida keeper na tukhuira. Such kind of mistake from Nungbi Khullen defender could cost them a goal. Possession lost by Nungbi Khullen. New Tusom number 16 na cross sākahai mathālāk eina. Kha, oh, center li makhaleiwui vang. New Tusom number 10 na attempt sālaga ball miss sāhaira. Possession lost. Now, can they make a counter? Could this be the first blood? But no, that's too hard. New Tusom wui keeper na arui chi attempt sākha pass sākhala phap matamnada ball shika tukkhuilaga machuk thuira. New Tusom wui number 13 na try sālaga aggressive sāna kahaiwui vang referee na football chi cool sāmeida ngareo sāda game stop sāmira. Free kick for Nungbi Khullen Katamnao Long. Nungbi Khullenna set up sākhavai sālaga passing accurate makhaleiwui vang possession loss sāna khaira. Ball is still with Nungbi Khullen. Number 16 and number 11 na. Oh, keeper. Oh, keeper mistake. Handball sākahaiwui vang. That was a nice attempt from Nungbi Khullen Katamnao Long. And that was a costly mistake by New Tusom Katamnao Long defender. Such repeated mistake could decide the game. Ball is with Nungbi Khullen, number 16, trying his best to set up for number 10. Possession lost. Now, it's a throw in for New Tusom Katamnao Long. New Tusom number 3 na possession kakai atamli mathālāk eina attempt sākhavai sāya kha ball alungli leida leilaga ball khani maleikapaiwui vang eina referee na stop sāmira. Ball chi Nungbi Khullenna attempt sāda leiya. Ball chi New Tusom Katamnao Long wui territory li leida khaleina. Counter attack attempt sāda lei number 16. That's a foul. Makhamayāwui vang referee na warning mihaira. A free kick. A free kick for New Tusom Katamnao Long. Danger sālāk kahai area. Close range. Messi long Ronaldo longna Hili 40, 50 goal score kasāna hiwui range li. Chieina ithumwui Rapheilila hiwui range eina score sākashap capacity hi leiya kajiwui New Tusom Katamnao Longwui jersey number 11 na aja yarui katongkhali proof sākida leidalei. Rāyangda khalei yaruibing, witness sākida khaleibing, score sākahai ithumwui, we are so lucky. Mathālāk eina chip sāsangmiakha, Nungbi Khullenwui defender na fitness structure mathākhameiwui vang, kala akhok kasāngwui advantage chi mathālāk eina avail sākhuida head out sāmira. Players na, Nungbi Khullenwui players na hiyākha ramwui hope khuiphunglaga yuikhavai dang reoda khaleili, Nungbi Khullen fans wui akhon mashāmana da side lāk khavākna khilei sādalei. Keeper na mathālāk eina khuira. Keeper na ashiwui line winger li milaga, ashiwui midfielder na mathālāk eina chip ball sāmiakha pass complete makasāwui vang New Tusomwui defender na clear sāya. Pass complete. It's a throw in. It's a throw in for Nungbi Khullen Katamnao Long. Nungbi pashina latluida press sādalei. Anytime goal zanghaolapai kaji shitsang leidalei. Chieina goal number 3 na hiya milaga, New Tusomwui number 3 na head out sāmira. Fans bingna pangda cheer sālaga Nungbi Khullenna anytime goal zanghaolapai kaji shitsang leidalei arui hi. Cross ball kālaga player wuili physically problem leikahaiwui vang ball chi sumsārarthura. New Tusomwui defense na bicycle kick eina Nungbi Khullenwui keeper li pass mira. Chieina Nungbi Khullenwui fans attendance mathāya da shādaleiya. Nungbi Khullenwui fans na ashi team wui vang ashida cheer sāmiranu cho. Oh, chishong pamda khalei chi. Iva iram pashi kajina Nungbi Khullen pashi lamo. Thākha New Tusom pashiwui fans na response miranu cho. Ithum arui fans war sālaga ultra fans hi Nungbi Khullen Katamnao Longwuina yuira. Mathālāk eina dribble sāmira. Handball sākahaiwui vang another free kick for Nungbi Khullen Katamnao Long. Ashiwui specialist, free kick specialist number 24 na khuimikhavai sādalei. Direct sāunikhala, pass sānikhala kaji leilei. Mathālāk eina chip ball sāmiya. Defender na keeper li. Defender, New Tusomwui defender na keeper li ot masāngasakmara da mathālāk eina clear sāmira. 24 na singluidalei. Oh, possession loss. New Tusom Katamnao Longna counter attack da leilei. Number 8 na. Number 8. Ayāwui star player na attempt sākhavai sālaga attempt sākhavai sāluidalei. New Tusomwui captain number 17 na pass sāla number 10 na attempt sāya kha ball control li kateokha vātkahai vang eina ball chi out shokhaira. Ithumna kachungkha theiya ara. Ithumna khangareo phone kathā, TV kathāli khayang einala kachungkha theiya. Possession mathākhamei pashina khangareo hi yuiphalunga kaji maleimana. Attacking mathākhamei pashina khangareo hi yuiphalunga kaji maleimana. Kha khipāshi striker na execute sākhala, khipāshi striker na conversion ratio hi mathāmeikhala kajipa china khangareo hi khashuina. Team akhana 20 times attack tāsālala, ashiwui conversion rate hi 0 sākha, ashiwui goal score hi, shot on goal hi 0 eina leiakha, game chi mayuipaimana. Kha team akhapa china only one time attack tāsālaga shot on goal, shot on target hi 1 out of 1 chili 1 zanghaiakha china khuina. That's a big mistake from Nungbi Khullen, number 70. However, his team has covered up his mistake. Another attempt from Nungbi Khullen. Ball's on the air. Number 4 na clear sākhavai sālaga. That's a big save from the keeper. New Tusom Katamnao Longwui keeper chi magic singda leimeida da shong suspicious leira. Aruiwui situation chi save masāpaimana da hishong football expert Ngakuimi Kamkarana hāngda leiya. Kha Ngakuimi Kamkarawui favorite sports hi cricket na. Oh, that was so close. It's a close call. What a beautiful corner kick taken by Nungbi Khullen Katamnao Long. Hot sālāk kahai area, intense sālāk kahai territory li ball khangpai vang mythic player injure sāhaira. The first substitutions of the match hi Nungbi Khullen pa china khuikida leida leiya. Game strategy ngacheikhavai ashiwui coach Pam Stone na ngalungkui thāda hili team li mathālāk eina mistake maleikhavai, ashiwui team wui technical, ashiwui team wui plan chi execute sākhavai da first substitution of the match hi khuikida leida leiya. Arui New Tusom Katamnao Longwui player injure sākahai chi, ithumwui another football doctorate, football li doctorate kupsang kahai Wortam Achiyamana chikathāda sākasakla i mayangkhuimana da phone sārāda leiya. Iwui theory, iwui doctrine li akshida. Updates, another sports development from football fans around the Tangkhul. Team khani chi ngareoda khaleili, arui New Tusom Katamnao Long eina Nungbi Khullen Katamnao Long ngareoda khalei hi first blood draw kasāpa chi, first score kasāpa chili Tangkhul Mayar Ngala Longwui president na 1000 rupees hi bet sāda leiya. Who is gonna take away this 1000 rupees? Kha game hi draw tāakha 1000 rupees hi ila matheimana kali vaoni khalei. Chi office bearer wui ngasaora. Substitution. Number 2 out, number 9 in for New Tusom Katamnao Long. Players khanini, team khanini chili laluida hāngda leiya. First goal score kasāpa chili 1000 rupees hi mira da pamda lei. Own goal sāsālala 1000 chi nana khuira. Chieina na expenditure maleimada pheisā vātāakha own goal la score sāpaiya. Nungbi Khullenna singda leiya. Nungbi Khullenna singlei, Nungbi Khullenna 16 na 10 li milaga 10 na set up sāmikhavai sāakha straight keeper li thairoira. Another injury for New Tusom Katamnao Long. Team khanini china mathāmeida ngareokhavai sāsa. Tournament na thāsālala ithumwui game spirit pana mataimeiya. Chieina ithumna ball fight kasā atam tharan, pāng kakhang, pāng kakhit chi kateokha control sāmeikha injury hi kateokha suitāmeilapai kala ithumna lungsanmeida ngareoakha ball khanāna kathak kazi hila maleimaraomana da khuiya. Ball ground leverage wui einala ithum khalattala sātsi kapai leiya, aphei khari khuikahai pai leiya, kala team warm up mathāda makasā atamlila injury shokkapai tarākha lei ithum khalatta. So far, scores 0-0. Match still underway. First half between New Tusom Katamnao Long and Nungbi Khullen Katamnao Long. But the fan has already set the price for the first goal for 1,000 rupees. Bicycle kick sākhavai sālaga number 16 na attempt sātāluikhavai sāya kha keeper na, Nungbi Khullenwui keeper na mathālāk eina tukkhuilaga, ara Nungbi Khullenwui defender na ball thaisāmikhavai sāya. Ball is still with Nungbi Khullen. Nungbi Khullenwui number 13 na cross sākakhavai sāya kha New Tusomwui number 4. New Tusomwui number 4 na mathālāk eina ball defend sāshok haira. It's a goal kick. Arui. Goal attempt sāya, but, oh, control kateokha vātkahai vang eina second attempt chi masārarthura. Additional time, 2 minutes added in the first half. Arui phone akha, okathuili tekmateilāk kahai phone akha, Poco phone tātongngai sāya da hili khuirāmida leiya. Mapupa china awui password rāsanglaga claim rāsāmiranu. Chieina password chi mashokkhui theiakha phone hi mamimara. Mapupa china blue and blue color na, dark blue na, kala brand aming china Poco na. Shimānkahaiya mapupa china khavao khon hi shātlaga phone chi claim rāsāmiranu. Awui password eina ngasoda. Nungbi Khullen number 3 na. Pasam kha Tusomwui defender na. Ashiwui striker li ball sangmikhavai sāi, number 10 li kha pangna da theikahai vang out shokhaira. Throw in for Nungbi Khullen. Out wui eina out straight ther kashokna. Chieina chi mamayāmana da another throw in attempt sāluishitra. Number 3. Number 3 na hersangmiluishitda leiya. Number 16 na cross ball sāmiya. Again, number 16. Cross kakhavai sāya. Kha possession pass complete makasāwui vang. Number 16 New Tusomna mathālāk eina sāmilaga number 7 na click sāya. The ball is with Nungbi Khullen again. First half. First half. And the score is still 0-0. Team khaninishina mathālāk eina ngareomiya. Khaninishina first blood throw sākhavai, first score line register sākhavai. Game spirit leilāk eina ngareomiya. Yarui ning kashi ningyāng khung tarākha phongshokda leiya. Kha defense mathāna kahaiwui vang, defender bingwuili mistake commit makasāwui vang, score line hi aruila 1-1 eina 0-0 eina leifiya. Ithumna half time katāwui athishurda Kala arui ngareoda khalei hili ithumwui special guest for tonight, Miss Raphei wui Kuiramva Jansala Lungharwoshi, First Lady Councillor in Raphei, ana khangareo hi mathānaya kachi kashao vang rāngarummida lei. Yarui katongana welcome sākhuisa. Match hi mathālāk eina leida leiya. Football mang machilala, laa khavak, volleyball la interesting sālāk eina ngareoda leiya. Football li BP problem leihaokida, malung chāngnaida BP high sāhaipa shina da khalei mi zangakha, volleyball zangyangmipaira. Volleyball khangareoli exciting masānamne. Sikahaira, akshida malung shokzangkhuisa jiakha, football vak hi shokyangmipaira. Nathumwui yangkhangai choice chi, aja RKL na katang mavaila ngareo ngahānmida leiya. Yaruina ayarwui einala tarākha rāzangda leiya. Rākazangbingnala local li support kasā sāda, ayar shongfa pheili, ground ngalemli, dukan sāda khalei, hotel sāda khaleibing chili, nathumwui khuikharā khaonaoli, lupā 200 mang khuirālala, lupā 100 chi hili expense sāsangmilu kaji request sāda leiya. Hello, check. Ladies and gentlemen, ithumwui first half hi thaokida break hi 10 minutes na. Chieina ithum hi kathakwui lungli haophok haora. Ithum guest bing kachungkhala rāzangda leiya, intellectuals bing, high profiles bing kachungkhala rāzangda lei, ringphānaiya. Ithumwui ngachaili Mr. Dixon Kamkara, former ADC chairman, ala rāngarummida lei. Yarui kachivana panglāk eina awui vangla pāng kaphemisa. Arui match hi interesting sālāk eina, coach bingna mathālāk eina train sālaga, ngareongaroklaga goal akhala mazangrokthura, second half hi resume sākahai atam tharanliva position hi katonga ngacheilaga rātālapai kajiwui shitkasang leiya. New Tusom Katamnao Longwui coach hi Mr. Yarsho from Hungpungna sāmida khaleina. Kala Nungbi Khullen Youth Club wui coach hi Mr. Apam Stone na sāmida lei, ala Hungpungwui einana. Hungpung versus Hungpung. Ithumna theida leire. New Tusom CV wui coach Yarsho Yanao Lunghar. Christmas li phaolāk eina memes kazatpa chi, hokli tape singlaga speaker khonglaga kazatpa chi, chi ane, yaruina live eina yangkhuingaiakha, New Tusom wui vākhi rāpaira. Okay, another new sports update from office bearer. Goal first half li mazangrok thukida Nungbi Khullen Katamnao Long versus New Tusom Katamnao Long ngareoda khalei hili yaruina ngarai ngarailaga goal mazangrok thukida malung changlāk eina first goal zangkhare pa hili Tangkhul Mayar Ngala Longwui President Themso Dalanaowui ngasotnao akhanala additional 500, in totals 1500 hi first goal score kasāpali mira da taira. Team khaninishina lungsanlāk eina ngareokhavai sālu. First goal pa hi 1500 handover sāmira a mashāli. Own goal la sangpaiya, nana pheisā hi darkar sāphalunghaiakha defenders bingnala try sāpaira. Kala match hili 0-0 eina tiebreaker taiakhava, goal li prize kāda khalei deck chi department khangateili vāhaora. Tiebreaker li first goal kazangpali mamiluimara, kha umpire bing eina nguimi ngarhaora. The second half will resume shortly. So, ladies and gentlemen, let's have more patience. Nungbi Khullenwui fans bing pung zangserra, kathā kahai khalei. New Tusomwui fans bingla kathi khamayon thāda pamda leimeida. Ringphālāk eina ngalā khamathāthā kachungkhana khosangda lei New Tusom pashi. Second half resume sākhavai team khanishina ready sāhaira. That was a New Tusom Katamnao Long. NDKL, NDKL chi kathā jiklein chiu chi. Whee! Ladies and gentlemen, that was Nungbi Khullen Katamnao Long. Fans bing, New Tusom wui fans bing, nganingkāmisa rao lo. Nungbi Khullen wui fans bing, let's gear up. New Tusom Katamnao Long wui President, arui RKL wui President sāmida khalei Mister Somipam Vashum, malung tuk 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 jida hivakli masāsāmida lei. Ladies and gentlemen, yaoyang eina yaron ngalā zatda khaleibing, arui match hi interesting sālāk eina Nungbi Khullen Youth Club versus New Tusom Katamnao Long second half hi resume sākida ngarānbing haira. Chieina, yaoyang eina zatda khaleibing chinala, a true football fans will witness this match. Nungbi Khullenna, New Tusomna first attempt sākhavai sālaga, pangnada thaisanghaida, keeper na ngarok khuira. Ball is with Nungbi Khullen. Nungbi Khullen 11 na singda leiya. 21 na. 21 na shi 11 li sangmi khavai sālaga, thaknaida ball chi makhrom khuirar thura. Yaruibingna, arui ngareoda khalei match hi Nungbi Khullen Katamnao Long na komla machu sangmida leiya. Kala New Tusom Katamnao Long pashina kazingram machu sangda leiya. Score line hi 0-0 sāhaokida, amei Shimreingamna khangareo hi ningrak naiya da yaothui zatmida leiya. Goal score masāngarokna da. Chieina New Tusomwui striker attacking bingna amei Shimreingamli disappoint masākhavai da thālāk eina nammida leiya. Nungbi Khullenna lam thālāk eina attempt sāda leiya. Ball fight kasāli pang eina akui fight masāpaimana da referee na. Free kick for Nungbi Khullen Katamnao Long. Hello, check. Hello, check. Calling the attentions of Chingjaroi and Phungcham. Calling the attentions of Chingjaroi and Phungcham fans. Football, volleyball hi arui ngareokida leira. Chieina kathakwui lungli volleyball wui match chili nathum katongana witness rāsāmi khavai nashi team bingna ngaraida lei. Alright. Match hi interesting sāmeilui khavai, kala RKL conference alung zangmamanda ithumwui special invitees kala VIP bing srata mamanda, aja ngareoda khalei third quarter final, Nungbi Khullen Katamnao Long versus New Tusom Katamnao Longli ishiwui Ojā Aaron Khangra, former RKL President na team khaninishili 500 mida lei, kala ali ngasoda ishi Sir Aran nala 500 da team khaninishili khuishui, regardless of winning or losing, 500 each hi anina mida leiya. Chieina team khaninishina panglāk eina chida pāng kaphimisa. Kala prize chi team khanishiwui units president, meaning ka sports in charge na hili rākhuimi paihaora. New Tusom Katamnao Longwui eina rāhaira. Nungbi Khullenwui eina, Nungbi Khullen Katamnao Longwui eina marāranga. 500 chi 5 seconds wui athili marākhava shimānhaora. Five, four, three, two, one. Kupaira. So, ningshilāk haira. Team khaninishili kala ishiwui donors khanilila team li hithāda cheerful sāmeikhavai kala khangareo khangan ringphāmeikhavai da laolāk eina charity sākhamiwui vang ningshi tarākha phongshokda leiya. Nungbi Khullen Katamnao Longna ball attack sākhavai sālaga pāngnada sangmida. Tusom Khullenwui keeper. New Tusom, sorry, sorry. Oh, New Tusom pāshina. Tusom Khullen chieina ili fine tāra da. Lupā 500 chi 600 khuira da rāda lei. Ashi New Tusom Katamnao Longwui keeper possession khamathā china Nungbi Khullenwui attacking chākha danger sāsālala chance mamithura. New Tusomna goal attempt sākhavai sakchangda ngarānda leiya. Kala ashina prepare sāda khalei chi Nungbi Khullenna success masākhavai, ashi plan strategy chi fail sākhavai ashina lamthālāk eina ngarānda lei. It's a straight ball, but straight to the keeper. Mathālāk eina sangmida leiya. Midfielder bingna, mathālāk eina Nungbi Khullenwui midfielder bingna top class, world top class midfielder thāda. World top class midfielder thāda ball chip sāsangmida lei, through ball tarākha sāsangmida lei. Thāsālala New Tusom Katamnao Longwui keeper na possession, awui position kala ball possession mathālāk eina study sālaga side gap katongkha close sālaga khaleiwui vang chance mamilākthura. Chieina kachichāda kha, kachikathāna pheisā tātungkahai leiakha hili rākhuimipaira. Amount eina kala pheisā number eina ngasoda. Amount mashunglaga pheisā print number mamashungkhala mamimara. Kachikathāna pheisā tātunghaowa da kachichāva khao check sālaga mazangsākha hili amount eina ngasoda claim rāsāmilu. Amount teolāk kahai pheisā maningmana, amount kachungda leiya. Thangkhawui vang expenditure sāshapra. Midikna thaklāk eina sangmihaoranu. Referee na makhamayā vang, intentional sālaga eina foul sākahaiwui vang, jersey number 4 li, Nungbi Khullen, jersey number 4 li yellow card mira. Free kick for New Tusom Katamnao Long. Achina thaisham midida leidalei. New Tusom pashina ning haklāk eina game continue sākhavai zatdaleiye. Arui team khaninishina mathālāk eina attack sāngaroklala defense mathāngarok haokida makairangarokla pamdaleiye. Defender na clear sākhavai sālaga ball mazathuda out shokhaira. Throw in for New Tusom Katamnao Long. Ball is still with New Tusom. Shot khuikhavai sāya kha block sāhaira. Latluida New Tusom na singtākhavai sādaleiye. Kha defender na, Nungbi Khullenwui defender na mathālāk eina defend sālaga possession shimānhaokida throw in advantage mira shili. Another throw in for Nungbi Khullen Katamnao Long. Nungbi Khullen Katamnao Longna singdaleiye. Shi striker li mathālāk eina sangmiye. Mathālāk eina set up sākhuilaga striker number 11. Could this be the moment? Oh, that's a beautiful goal from jersey number 11. And with that goal, there's an additional reward for jersey number 11 with a cash prize of 1,500 rupees. Nungbi Khullen Katamnao Longwui units, ashiwui sports president na 1,500 chi claim rāsākhuimiranu. Score line, Nungbi Khullen Katamnao Long 1, New Tusom Katamnao Long 0. Reply rākhavai, response sākhavai, New Tusom Katamnao Longna reply, response mikhavai attempt da sāye. A corner kick. A corner kick for New Tusom Katamnao Long. Nungbi Khullenwui president na 1,500 chi claim rāsāthuihaira ko. Corner kick is next to penalty. They can equalize it. Could this be the moment? Defender na mathālāk eina clear sākha. Oh! Attack kasāli, strike kasāli mazathuda Nungbi Khullenwui defender na clear sāshangmira ball chi. Ball is still with Nungbi Khullen now. Can they make it 2-0? 1-0. Another news. New Tusom, New Tusomna reply mikhavai sāye kha Nungbi Khullenwui defense na mathālāk eina ball chi ngākshokhaira. 1,500 chimang machila. New development updates. Latluida second goal score kasāpa chili Nungbi Khullenwui pastor na 500 rupees mira kaji rewards leira. So who is gonna take home this 500? Another corner kick for New Tusom Katamnao Long. Lupā 500 hi New Tusom pashina khuihaoki jila chi question sāda leiya. Ha? Chieina, ithum katongkhana Nungbi Khullen Buster vang panglāk eina shida pāng kaphemisa. Mathālāk eina cross sāmiya. Oh, kha convert masārarthura, but solid. It's near. That was so close. That was so close. Mathālāk eina thaimiya. Kha keeper li straight thaikharao vang keeper na ngākkhuira. Match chili football ngareolaga goal thaisangroksa kaji maningmana, kachina ithum sportsmanship spirit chi mashimān ngasakpaimana. Team khaninishina game spirit china mataimeiya kaji chi mamalaimisa. Hili yaruina yangsangserda khaleina. Raphei naova khararchan sāthuihaowa. Anishi ngareolaga anishi chithāya da. Chieina ithum aming chi mahaimisa. Another yellow card for Nungbi Khullen Katamnao Long. Ithum yaruibingna field along chili athumwui conflicts, athumwui anything shoksālala yaruina ayarli ithum machingri eina yangmisa. Latluida next goal scorer pa hili 500 rupees reward leida lei kaji chi mamalaimisa. Striker bingna, attacker bingna, defender bingna mathālāk eina ngareomi khavai sālu. New Tusomna number 9 li milaga singda khavai mathālāk eina sālei, kha out shokhaira. Throw in for Nungbi Khullen Katamnao Long. Number 9, New Tusomwui number 9 na triple sākhavai sālaga possession loss sāra. Nungbi Khullenna sangmiluiya kha New Tusomwui defense na clear sāya, but the ball is still with Nungbi Khullen Katamnao Long. Oh! Touch! Kateokha vātkahai vang eina chances create masārarthura. Number 11 na samlaga defender wui mistake china ashili goal equalize sāngasakpai. Throw in. Going for New Tusom. New Tusom pashina chance create sākhavai sakchangda hotnada leiya. Kha Nungbi Khullenwui defenders bingna solid rock thāda ngatarti eina nganinglaga makaingasaklala pamda lei. It's number 11 versus number 4. Out shokhaira, goal kick. Nungbi Khullen Katamnao Longna attempt sālakpai sāya. Goal shoot sālaga off target. Another off target attempt from Nungbi Khullen Katamnao Long. Out shokhaira. Throw in for Nungbi Khullen Katamnao Long. Number 10, number 4 li shungmiya. Number 4 na goal attempt sākhavai sālaga New Tusomwui defender na ball chi mathālāk eina tackle out sāmira. New Tusom number 7 na ball chip sāmikhavai sālaga shoira, number 3 na thaishangmiluira. New Tusomna equalize sākhavai attempt sāda khalei chi Nungbi Khullenwui defender bingna successful masākhavai chotlāk eina sinangranda leiya. Throw in from New Tusom, skipper number 11. Cross ball mathālāk eina kamiya kha Nungbi Khullenwui defender na ball mathālāk eina clip sālaga mistake maleingasaklākla sinangreoda leiya. Offside tākahaiwui vang eina free kick for Nungbi Khullen Katamnao Long. Latluida kachikathāna pheisā tātungkahai leiakha, pheisā tātungkahai leiakha, nawui pheisā number chi hāngtālaga rākhuimiranu. Offside by Nungbi Khullen Katamnao Long. Team khaninishina mathālāk eina ngareongaroklaga, chance mamingarokla, offside trap semngaroklaga ngareoda leiya. 1-0 eina game hi, match hi kuphaoki chila kajiwui yaruina ningkhong mong leida leiya. Kha New Tusomna equalize sākhavai sakchangda ngarānda khalei chili Nungbi Khullenwui defender bing, defensive midfielder bingna ball chi marāluilu hili da yang eina shu blind foul sāngasakkhavai sāda lei. Pass complete. Accuracy makhaleiwui vang Nungbi Khullenwui defender bingna out clear sāshoklaga pamda leiya. New Tusom 11 na ball sangmilaga Nungbi Khullenna ball singdakhavai sāda lei. 2-1 semkhavai sālaga possession shimānhaokida Nungbi Khullenna chip sāmiluishithaira. Defender na number 8 player injury leikahaiwui vang. Advantage given to New Tusom Katamnao Long. New Tusomna tarāda lei. Could this be the moment? Can he make it? Oh, ball na thakna kahaiwui vang eina makhuirarthura. It's a goal kick. Nungbi Khullenna attack sāluikhavai sāda leiya. Nungbi Khullenna attack sāluikhavai sāda leiya. Possession loss. Ball is with New Tusom. Okay, Nungbi Khullenwui defender na off target. Another off target attempt from Nungbi Khullen defender. Tusomwui defense li. New Tusomwui defense li shaky sāphok haira kachi Nungbi Khullenwui strikers bingna, coach bingna theiphok haira. Still then, they can still equalize it. Nungbi Khullenwui 19 na chip sāsangmilaga, Nungbi Khullenna attempt kasāli offside tāhaira. New Tusom Katamnao Longwui striker bing, defenders bing, coordination mathālāk eina ot sāda leiya. Score line register sākhavai ashila, kala equalize sākhavai. Khanini shina mathālāk eina ngareoda lei. That's one versus three. Hili kaikha goal la. Oh! That was too hard. That was a golden opportunity for New Tusom Katamnao Long. Chikathā chance chi khanishida marāluilapai da hili ishiwui president na phongshokda leiya. Substitution for New Tusom Katamnao Long. Number 9 out, number 13 in. Yaruina number 9 vang pāng phemisa. Number 13 kazang eina New Tusom Katamnao Longwui game strategy, game plan hi ngachei sanghaolapai kaji shitkasang kachān leida lei. That's two versus three. Oh, kha keeper na awui position maintain sākatheiwui vang. Again, it's two versus three. Now it's three versus three. Number 2 na singda lei. Cross kāmihaira. New Tusomna attack sāda lei, but it's offside. Return ball li offside tākahaiwui vang eina advantage given to Nungbi Khullen Katamnao Long. New Tusomna try sāluikhavai sāya. Kha out shokhaira. Again, throw in for Nungbi Khullen. Nungbi Khullenwui 11 na mathālāk eina sangya, 4 na sangmihaira. Again, number 4. Nungbi Khullen number 4 na mathālāk eina sangmiya, number 11 na singlaga shot makhuirarni khala da khikle sāya kha defender na mathāmeihaoda ball chi out tāngasakhaira. Hivak NTKL, New Tusom Katamnao Longwui fans na malung chānglāk eina ashi players bingli mathālāk eina support sāmida leiya. Goal equalize sāmilāklu da request sāda leiya. Lākhavak Nungbi Khullenwui fans bingna ara goal zang mazanglala ishiva yuikahaina da ninglum tur eina phālāk eina yangmida leiya. Nungbiwui defender na thālāk eina clear sāya. New Tusomwui defender thaisangmilaga, side li sangmilaga, still the ball is with New Tusom. Oh, kha. Ball control makhaleiwui vang eina ball chi ayar shokhaira. New Tusomwui skipper na singtāmida lei. New Tusomna singphut lei. New Tusom number 2 na singkha. This is the moment. Ball khuilaga. Oh, that's a goal kick. Goal chi zangnāk kahaina. Nungbi Khullenwui defender na first shot chi block sālaga second shot chi ayar shokhaira. Next match. Hi kupngasida next match hi. Iramva football la thilaga i Ukhrul shanghaora da bag phungkha zatda leiya. Khangareola mayangmiluimara da bag phungkha zatda leiya. Chieina team khaninishina athumwui fans bingli hikathā okshot hi marāshok khavai aruila lungsanlāk eina ngareomilu. Score line hi Nungbi Khullenna lead sāda leiya. Kha aruila New Tusomna equalize sāpaifiya. Push sākahaiwui vang eina free kick for New Tusom. Number 4 na. Number 4 na thaisangmira. Number 4 na click sāla. Oh, that was a golden opportunity. Miss sāhaira. Chieina ithum kashok kazang. Referee wui decision na final na. Ithumwui claims, ithumwui dissatisfaction khalei khangachāna. Referee li earthquake sā khangachāna, but with limitations. Ithum limits leiphungra. Final decision hi referee wui decision na. Medic, medic na sangmihaoranu. Match official li, table li leida khalei match official chili team wui coach maningla khipākhana claim marāsāpaimana. Ithum chi rules leiya. Team wui coach maningla unit president lapai, sports secretary lapai claim marāsāpaimana. Nathumwui dissatisfaction, nathumwui khikhi argument khalei chi team coach na sāki jina. Corner kick. Corner, New Tusom. Oh, defender na. Defender na mathālāk eina clear out sāmira. Ball is still with New Tusom. Cross ball. Mathālāk eina quick hit. Oh, defense na mathālāk eina clear sāshokmiluira. Nungbi Khullenwui defense na doubt maleilākla ashiwui might chi, ashiwui stability, ashiwui firmness, ashiwui wall chi crack maleisaklākla clear sāmida leiya. New Tusomwui keeper na, as expected, New Tusomwui keeper wui eina mistake maleimara chi shitsanga. Out. Throw in it. It's a throw in. 5 minutes injury time added to the second half. New Tusomna try sāluida leiya. Try sāluida leiya. Ashi 11 li mikhavai sālaga number 4, New Tusomwui defender number 4 na clear out sāmira. Next match, Halang versus Lunghar. Hi game hi kupngasida mangareophrumra. Referee bingli kashika break mira. Chieina 2:15 li players bingna 2:15 li line up rāsāmiranu. 2:30 5:30 li kick off sāphokra. Substitution for New Tusom Katamnao Long, number 8 out, number in. Number 15 in. Goal kazang hi second akhawui tuina. Team china spirit leilāk eina, thālāk eina press sāda leikha, aruila goal zangpaiphi, equalize sāpaiphi. Kala next moment chili lead sāpaiphi. Match hi full time whistle blow masārangai tangda, the battle is still on. Oh, with that, next goal scorer li 500 rupees kanthiwui akui khani zanglaga haimida leiya. 500 rupees hi next goal scorer maleithuakha, reward prize hi next match li vāura or committee bingwui adjust sākhavai sāura. Defender na mathālāk eina striker thāda dribble sālaga clear sāmira. It's one versus one. Nungbi Khullenwui number 4 na singli, number 21 na singda lei. Ball is still with Nungbi Khullen. Nungbi Khullen na singfuda lei. Nungbi Khullen na chance create sākhavai sālaga Tusomwui defender na clear sāya. Ball sangmiluira kha offside position eina leikasā vang a ball receive masāpaithuda clear sāmira. Hili zangpai jara. Oh, that was a nice set. Oh, another golden chance. That's an inch away. That was so beautiful from both the team. Defense na mathālāk eina clear sāya. Kha aruiwui chi kachili shuihaokhala jiakha va, New Tusomwui forward li shuikahaina. First kick mazathure. Second attempt kasāli over thaishokhaina. That could be the moment to register their scoreline to 1-1. Aruila chikathā chance chi mashokpairanga kaji maleimana. Akhashida, akhashida set up sākhuilaga shokpailuifuya. Possession loss. It's a throw in for New Tusom. Kick. Free kick. Aggressive sākahai vang referee na makhamiyaolaga ball hold sālaga free kick mira. New Tusom na thaisangmira. New Tusom offside. Nungbi Khullenwui offside trap kasā chili New Tusomwui attacking bing matheida chili manaira. Chieina athangwui 1500 first goal scorer li khami chi Themso Talinaoli 500 thanshokmira kaji pao shāda leiya. Yaruina chi mamayāmara, chieina 500 chi second goal scorer li chikat phalungra da hishong demand rāda leiya. New Tusom, New Tusom pashina number 12 na thālāk eina singda lei. Possession loss. 21 na, ashiwui number 6 li. Samla participants unit katongali kachishat sāda leiya. Men's volleyball khangareo chili kachikathāwui, women volleyball khangareo atam chili kachikathāwui violet ta tunghaowa. Chieina samkaphang pashina ningkashi eina volunteers li maningkha RKL executive akhali pangran sāmilu. Shimān kahai chi ningchotlāk eina ngaraida leiya. Samkaphang pashina kala khamahai machimiasa. Atungpawui sokhami chi hakmeida leiya. Chieina samkaphang pashina violet ta katung or any items, phone lapai, sinā chā lapai, kashan kachon labai, ta katung khalei katonga chi volunteers li report sāmilu. Next football match commentator Mister Ngakuimina sāmira. Yarui katongana ringkaphā leikashi eina welcome sāmiserranu. 57th, 57 kashung kahaiya RKL wui sports meet hili mathāmeithui kajiya match lāka da fans bingna comment sādalei. Kala match hi Halang Youth Council eina Lunghar Katamnao Long anishina ngareomiki kajina. Yaruina theimilu, jersey machu kachar sangda khalei hina Halang Youth Council, kala kahung man in red hungshi eina sangda khalei hina Lunghar Katamnao Long da anishina ajawui 13. Jersey number 13, Shonyo Lunghar, the midfielder, center midfielder of Lunghar Katamnao Long. The free kick specialist, all set to take the free kick to take the lead for Lunghar, and it takes. Mathālāk eina. Oh, however, cleared away by the center back of Halang Youth Council. All the way for throw-in for Halang Youth Council. And this will be taken quickly by the skipper himself, Khanam Horam. Ikror, mathālāk eina back pass sāmiluishitdalei. First touch, khangazan naokida. A throw-in awarded to Lunghar Katamnao Long. I'm told by my grandfathers and my relatives, my fathers, that Halang have never defeated Lunghar in 25 years. Zingkum 25 kashunghaira Halangna Lungharli football match li mayuilākranga da thotchan leiya da hāngkahai leiya. However, this is modern football. Maningmala, anything can happen. And Halang Youth Council are all set to break this curse today at Kuirei village. Another free kick awarded to Lunghar Katamnao Long. Center midfield, jersey number 19, Chonyo, all set to take the free kick for Lunghar to take the lead early on for Lunghar. Can this be converted? Beautifully taken. Oh, what a blunder! A big blunder committed by the goalkeeper of Halang Youth Council in 3 minutes, first half. Conceded poorly by Halang Youth Council, and the score is Lunghar Katamnao Long 1, Halang Youth Council 0. Lunghar Katamnao Long have taken full advantage of the sunlight to my right and attempted a long-range kick, and because of which led to a big blunder committed by Halang Youth Council, which resulted in the first goal scored by Lunghar, and the score is Lunghar 1, Halang Youth Council 0. Ikror with the ball, number 10, Ikror. To Lumi. Chihānringna ball singdalei. Right winger, Somong. Number 2, Halang chasing after the ball, however, cleared away beautifully for the first corner to Halang Youth Council to equalize. Number 10 of Halang Youth Council, Ikror Horam, all set to take the corner kick for Halang Youth Council to equalize before the first half gets over. Can this chance be converted? Beautifully taken. Kick! Whoa! Wonderful attempt, however, off target. It's a goal kick for Lunghar Katamnao Long. 5 minutes into the match, and the score is Lunghar Katamnao Long 1, Halang Youth Council 0. And goal kick for Lunghar. Goalkeeper taking the goal kick. Wonderfully taken. Dispossessed by Lunghar. Still Lunghar. Number 10 with the ball. Ikror, the midfielder, to number 7, Warin Singyu. Dribbling the ball, tried dribbling past two defenders of Lunghar Katamnao Long. Was fault, and because of which free kick resulted for Halang Youth Council. Number 10 of Halang Youth Council, the center midfielder, Ikror Horam, all set to take the free kick for Halang Youth Council. Halang Youth Council wui number 10 na free kick hi thaimikida ngarānpingaire. Convert sākhavai, equalize sākhavai, mathālāk eina kathak tāmilaga. Oho, goalkeeper na safely into the hands of the goalkeeper of Lunghar Katamnao Long. Lunghar Katamnao Long wui goalkeeper na mathālāk eina kathak tāmire. Walum Singyu, the center back, with a beautiful clearance. Lumi with the ball, number 19 to Jihanring. Jihanring, beautiful back pass. Lofted the ball in the air beautifully by the center back. Ikror, number 10 to number 7, Warin. Number 2, Machinmi, chasing after the ball. Khamarnao kida. Goal kick for Lunghar Katamnao Long. Khangam. Beautiful first touch. Shot fired, however, deflected by the same teammate, Khangam. Right winger of Lunghar. Mathālāk eina right flank li khuitālaga, still Lunghar. Number 10 na singdalei. Dispossessed by Halang Youth Council center back, and throw in awarded to Halang Youth Council. Number 4 all set to take it. Quickly taken. Number 10, Ikror. To number 13. Back pass sālaga center back na clear sāluishitdalei. Number 10, shot fired with his weaker foot. Halangwui fullback na clear sāluishitlaga deflected away for throw-in, and it's a throw-in awarded to Halang Youth Council. A throw-in for Lunghar Katamnao Long. Throw-in quickly taken. Number 17 for Halang. Mathālāk eina through ball sāmidalei. Number 5 na dispossess sālaga. It's a foul. I think it's a foul. Free kick for Halang Youth Council. Khanngam Horam, the center forward, brought to the ground, and free kick awarded to Halang Youth Council, and his younger brother, Ikro Horam, jersey number 10, all set to take the free kick for Halang Youth Council, and it takes! Mathālāk eina, kathak shangmilaga, Khanngamna head sālaga, Warin Singyo, number 7. Dribble sādalei, dribble sādalei. Dispossessed by Lunghar. Referee na makhamayā leihaokida free kick awarded to Lunghar Katamnao Long. Round about 15 minutes into the game, into the first half, the score is Lunghar Katamnao Long 1, Halang Youth Council 0. The score hi thāda zatda khaleina. Minute 3wui alungli Lunghar Katamnao Longna lead hi thaklāk eina khuikahaina. Kala chiwui lead kakhuiwui confidence eina ashina. Left winger, number 7, Warina. Referee not interested. Throw in for Halang Youth Council. Number 13 of Halang, Ringmiso Chamroy, all set to take the throw in for Halang to find the equalizer before the first half gets over. Throw in quickly taken into the box. Throw in li makhamayā leihaokida. Throw in hi Lunghar Katamnao Longli miluishitdalei. Khanngam! After the ball, back heel pass sākhavai sālaga, miscommunication kateokha khaleihaokida, center back na clear sāluishitda. The ball is with Lunghar Katamnao Long. Lunghar Katamnao Longwui left winger na ball singdalei. Through ball sāluishitdalei. Away for a throw into Halang Youth Council. VNS Miwona throw in chi khuilaga. Another deflection all the way for a throw in to Halang Youth Council. Number 10, Ikroli pass milaga, Ikrona left flank li pass mishangluishitdalei. Through ball sākhavai sālaga, poor execution, and because of which the ball is with Lunghar Katamnao Long. Lunghar Katamnao Long dispossessed by Halang. Oh, poor first touch by Khanngam, the star forward. And the ball is with the right winger of Lunghar, number 10 with the ball. Still Lunghar. Through ball sāluishitdalei, number 18 after the ball. Can he double the lead? Number 18, beautiful back pass. Shot fired, however, deflected away for a throw in for Lunghar Katamnao Long. Lunghar Katamnao Longwui number 14 na right winger li pass mitālaga number 19 na clear sāluishitda. Center referee na makhamayā leihaokida, another free kick awarded to Lunghar Katamnao Long. Round about 25 meters away from the near post. And this is gonna be the jersey number 16, who is all set to take the free kick to take the lead for Lunghar Katamnao Long. Can this chance be converted? 16 na mathālāk eina kathak ungmilaga, poor execution, and because of which, goal kick for Halang Youth Council. Halang Youth Council wui center back VNS na kathak shangmida, first touch, Exquisite first touch by number 18 of Lunghar. Still Lunghar 18. Still 18. Shot fired. For a throw-in for Halang Youth Council. Halang's medical team called into the field to attend the injured player. Kachishat akha sāda, kachikathāna football field hili drum matheila khuiung kahai leida leiakha, drum ithumwui kakho atamli drum mashaomala, chipa chi khuiung kahai, mistakenly matheila khuiung kahai leiakha, Chingai Katamnao Longwui camp li khuirāmilu kaji request sāda lei. Chieina kachikathāna drum hi matheila khuingai sākha, kakhuirāmilu kaji hi saklāk eina request kasāna, ningshilāka. Halang Youth Council na ball singda lei. Number 2, exquisite pass. Still Jiharing, the midfielder to number 17. Ball in sākhavai sai, triple pass. Mathālei triple pass sālaga cleared away for a corner kick awarded to Halang Youth Council. It appears like a foul. Foul, says the referee, and the free kick is awarded to Lunghar Katamnao Long. Lungharna centre back na mathālāk eina kataktam luishitda lei. Cleared away beautifully. Headed, lofted into the air. Number 10 for Halang. Dribbling. Still number 10. Dry dribbling pass to center midfield of Lunghar. However, dispossessed away for throw-in. Number 17. Ball in mathālāk eina sālaga. Oh, Khanngam center forward na header attempt sālaga goalkeeper na yonsu khuida. Lunghar goalkeeper mathāna kachangkhat lei, mathālāk eina tukkhuilaga, ball katakta milaga, Halangwui goalkeeper na yonsukhuilaga mathālāk eina 80 meters kathak shungmiluishitda lei. Khanngam Horamna Warren Zingyoli header pass sākhavai sāla, still Warren. Dispossessed by Lunghar. All the way for throw in for Halang Youth Council. Warren. Yes! Is it a handball? The referee says it's a deliberate handball, and I think this is gonna go for a spot kick in the favor of Halang Youth Council. One of the players of Lunghar Katamnao Long booked, and it's a penalty kick, a spot kick awarded to Halang Youth Council. And this is gonna be none other than Khanngam Horam, the captain himself, jersey number 11 for Halang Youth Council, who'll be taking the spot kick to find the equalizer for Halang Youth Council. Can he find it and bring Halang Youth Council back into the game of the last pre-quarterfinals of 57th Rupei Katamnao Long Sports Meet? It's number 11, Khanngam! Yes! At ease, he's found a net, the back of the net for Halang Youth Council, and the score is Halang Youth Council 1, Lunghar Katamnao Long 1. The score is tight before the first half. First half matāshaoranglakha Halang Youth Council na equalizer sāda, equalize sāda score hi Halang Youth Council na 1, Lunghar Katamnao Long na 1 da competitive sālāk eina teams khanina ngareomilākda lei. Khanngam, the goal scorer for Halang, dribbling, still Khanngam to number 7. Warren Zingyo, left winger of Halang Youth Council, left flank vak through ball sākhavai sāla khamarnao kida throw in for Lunghar. Another throw in awarded to Halang Youth Council to take the lead. And this is gonna be Wulum Zingyo, number 4, the center back for Halang, who'll be taking the throw in for Halang Youth Council to double the lead. Warren, dribbling, Warren! Number 8 for Lunghar. Number 18 for Lunghar. Still number 18, dribbling. Dispossessed by the center back of Halang Youth Council. The full back with the ball for Halang. Dispossessed, however, retrieved quickly by Halang Youth Council. Lumi with the ball. What a beautiful ball in. Khanngam again. Oh, Lumi tried finding Khanngam, but khamarnao kida goalkeeper na yonsukhuilaga Lungharwui goalkeeper mathā kachangkhat lei, mathālāk eina kathak tamluishitda lei. Cleared away by the center back, Venus, jersey number 29, with a beautiful clearance for Halang Youth Council. Deflected away for a throw in for Halang Youth Council. And this is gonna be center back, number 19. Missed pass, dispossessed by Lunghar, retrieved by Halang Youth Council. Yet another beautiful clearance. What a first touch by Ikro Horam. Still Ikro Horam, dispossessed, retrieved. Still Ikro. Another throw in for Halang. Halang Youth Council wui midfielders wui, midfielders bingwui tenacity, ashiwui work rate hi kapai maning kachangkhatmana. Ball shimānlala, kathak eina retrieve kasāwui ashiwui capacity leida mathālāk eina ngareomilākda lei. Cleared away by Halang Youth Council. Exquisite first touch. However, possession ni number 19 for Halang. Deflected. Goalkeeper with a beautiful catch. Taking a kick quickly to find a center forward. Exquisite first touch by Lunghar. Number 10, the right winger, looking for someone. Oh, tried a beautiful through ball. Goal kick for Halang Youth Council. Mathā kachangkhatda Lunghar Katamnao Longwui players bingwui energetic kasā, ashiwui tenacity, ashiwui tough kasā, kapai maning kachangkhatmana. Center back na mathālāk eina kathakshang miluishitda lei. Lofted the ball in the air beautifully by Halang Youth. Oh, dispossessed by Lunghar Katamnao Long, all the way to the left flank. Left winger na ball singda lei. Lunghar Katamnao Long. Through ball mathālāk eina sālaga. Cleared away beautifully by the center back of Halang Youth Council, jersey number 4, Walum Singyu. Beautiful clearance. And throw in awarded to Lunghar Katamnao Long. Number 14. Throw in quickly taken. Number 3, dribbling the ball. Players kathumli dribble pass sālaga number 10 na ball in sāmiluishitda. Can it double the lead here? Dispossessed by Halang Youth Council. Ikro with the ball. Jersey number 10 for Halang. The center midfielder. Mathālāk eina pick pass sālaga Jahanring to number 7. The left winger of Halang. Dribble sālei. Still. Oh. Short pass sākhavai sālaga miscommunication khalei haokida throw in awarded to Lunghar. A free kick for Lunghar Katamnao Long to take the lead before the first half's final whistle is blown. Number 14 for Lunghar Katamnao Long, all set to take the free kick. Quickly taken, beautifully taken. However, cleared away by the center back. Another beautiful clearance. Khanam Horam, the goal scorer for Halang Youth Council, dispossessed by the center back of Lunghar. Left flank, left winger na ball singlei. Lunghar will still left winger. Dribble sālaga, pass mathālāk eina milaga, center midfield number 8 na dribble sāluishitdalei. Ball in sākhavai sālaga, deflected for corner kick. Is it a throw in or a corner kick? I think it's a throw in. First half matachaoranglaga score hi Lunghar Katamnao Longna 1, Halang Youth Council na 1 da competitive sālāk eina teams khani hina. Oh, shot fired! With his stronger foot, right foot li shot attempt sālaga, mathālāk kahai attempt sāi. However, off target and goal kick awarded to Halang Youth Council. And the center back, Ringmiso, all set to take the goal kick. Taken, dispossessed by Lunghar. And it's throw in for Halang Youth Council. Dispossessed. Another throw in. Quickly taken. Number 11, the goal scorer, the center forward, Kangam, dribbling, still Kangam. What just happened? Center referee na makhamayā leihaokida. Another free kick. Dangerous sālāk kahai. Hello, hello. Dangerous sālāk kahai area li. Kangam Horam, jersey number 11. Oho, poor execution of target. Goal kick for Lunghar Katamnao Long. Number 10 to number 2. Khanngam Horamli pass mikhavai sālaga execute kasāli khangazan haokida goalkeeper na yonsukhuilaga kathak thamli shitdalei. Goalkeeper to goalkeeper, Chipemmi Chamroy of Halang Youth Council. Mathālāk eina kathak shangli shitdalei. Beautiful back heel. Warin Zingyu left winger li pass mikhavai sālaga khamarnao kida throw in for Lunghar Katamnao Long. Exquisite first touch, still Lunghar, dispossessed by Halang. Still Lunghar, Lunghar, Lunghar wui right winger na. Center forward li pass mikhavai sālaga. Wow, what a beautiful pass that. Number 17, pass mili shita number 19 to Khanngam, number 11. Shot fired. Accurate masāna thukida off target, and it's a goal kick for Lunghar Katamnao Long. It appears like Lunghar Katamnao Long is gonna have their first substitution of the match before the first half. Number 10, Ikrona, through ball sālaga. Oh! What just happened? Medical team of Lunghar Katamnao Long called into the field to attend the injured player. First half matachaoranglaga, pre-quarter finals wui khanaowa match wui first half matachaoranglaga, score update sāmiluishitdalei. Lunghar Katamnao Long na akha, Halang Youth Council na akha da 1 each eina score hi zatda khaleina. Kala so far match hiwui statistics hi hithāda chitheimihaidalei. Ball possession hi Halang Youth Council na 55%, kala Lunghar Katamnao Long na 45%. Number of attempts hi Lunghar Katamnao Long na three times, Halang Youth Council na five times. Shots on target, Halang Youth Council na two times, Lunghar Katamnao Long na two times da statistics hi hithāda chitheimihaidalei. Competitive sālāk eina fans bingli, onlookers bingli disappoint masālākla teams khanina spirit high sālāk eina ngareomilākdalei, ningyāng unglākdalei. Number 2 of Halang after the ball, however, cleared away by Lunghar Katamnao Long. And throw in for Lunghar Katamnao Long. Quickly taken. Back pass mathālāk eina sālaga pull in sāluishitdalei. Lunghar Katamnao Long wui center forward na bicycle kick attempt sālaga miskicked. Referee not interested. Play on, says the referee. Shot fired by the right winger, number 10, off target. However, that was a beautiful attempt by Lunghar Katamnao Long. And it's a goal kick awarded to Halang Youth Council. Mathālāk eina kathak shangluishitdalei. 70 meters high in the air. Lunghar Katamnao Long with the ball. Center midfielder na through ball sāluishitdalei. Right winger li pass milaga, right winger na mathālāk eina pass milaga, cleared by Halang Youth Council. Lofted the ball in the air. Cleared away. Still Lunghar. Right winger na ball chi singdalei. Number 10. Lunghar wui number 10, right winger. Triple pass. The center midfield of Halang dispossessed. However, the ball is with Lunghar Katamnao Long yet again. Still Lunghar. Number 19 dispossessed by Halang Youth Council, cleared away beautifully by Halang, miskicked by the center midfielder, number 10, with the ball. Cleared away for throw in for Lunghar, number 10, quickly taken. Lunghar wui number 8 na ball chi singlaga, ball in sākhavai sāi, mathālāk eina ball in sālaga. Whoa! What a beautiful volley that. Off target though. Beautiful attempt by Lunghar Katamnao Long yet again. And it's a goal kick for Halang Youth Council. Center back all set to take the, wonderfully taken. Number 2. Number 2 for Halang Youth Council. Still number 2. Number 10. Wonderful ball in. Kharingam. Whoa! Center forward Khanngam Horamwui finishing li kateokha clinical masāthuki goalkeeper na advantage khuilaga save sāluishitdalei. Number 7 after the ball. Number 7 against number 14 of Lunghar. Throw in for Lunghar Katamnao Long. A throw in for Halang Youth Council, number 7, the left winger. First match li Warren Singyo, jersey number 7 of Halang Youth Council na hat-trick thaikahaina. Warren Singyo, ball singdalei. Dribble sāluishitdalei. Warren Singyo na ball in sālaga. Lungharwui center back na mathālāk eina clear sāluishitda. Another throw in for Lunghar Katamnao Long. First half wui additional minute hi minutes 2 ngarumsangmidalei. Throw in, quickly taken. Number 19 for Halang. Still number 19. Dispossessed by Lunghar. Retrieve sākhavai sālei, still Lunghar Katamnao Long. Right winger, number 10 after the ball. Ow. Mathālāk kahai through ball sāi. Kha khamarnao kida. Throw in for Halang Youth Council. Number 4 na throw in chi mathālāk khuilaga return pass sāluishitda, clear sāluishitdalei. Warren Singyo, number 7 for Halang. Left winger na ball chi singdalei. Still Warren. Dribble sālaga, still Warren. Referee, center referee na makhamayā leihaokida. Hiva masāpai phalungmana, modern football liva back push hi mamayā phalungmana da center referee na Lunghar Katamnao Longwui player akhali yellow card hi mikahaina. Number 16 of Lunghar Katamnao Long booked. And his name is written in the book of the center referee. The free kick specialist for Halang Youth Council, Ikror, jersey number 10, all set to take the free kick to take the lead for Halang Youth Council. Number 10. Number 10 free kick hi khuikida ngarānpingaira. Mathālāk eina kathakung milaga. Wow! Goal! Goal! What a beautiful dummy by number 7. Jersey number 7 of Halang Youth Council. Head sāreklaga dummy chi mathāna phalunghaokida goalkeeper full of confusion. Goal hi concede sāluishitdalei, and the score is Halang Youth Council 2, Lunghar Katamnao Long 1. Lungharna ball chi singdalei. And the central referee has had enough, and the first half has come to an end. And the score is Halang Youth Council 2, Lunghar Katamnao Long 1. Lunghar Katamnao Long eina Halang Katamnao Long sāda khaleina. Okay, so far the score is 1-1. Halang 1, Lunghar Katamnao Long 1. Why? Halang 2, Lunghar 1. Sorry. Correction. White jersey sangda khalei hina Halang Katamnao Long na. Red jersey sangda khalei hina Lunghar Katamnao Long. Khanidi tudi competitive sālāk kahai team akhana. Physically structural mathāngarok kahai team khani tudina. Singzatda lei. Yes, Lunghar pāshina singda lei, Lunghar pāshina center li chosanglaga back pass flank li choshoklaga, Lungharwui defender na. Yes, khuisanglu, number 2. Yes! Ana outside the box wui ana try sāya, number 2. Halangwui number 2 na outside the box distance wui ana try sāya, wide tāhaira. Throw in. Halang Katamnao Long pāshina throw in khuira. Number 18. Mayar mathālāk kahai number 18 na. Tālāk eina horsangmira da, line li hortālaga, Lunghar pāshina receive sālaga, thaisangmilaga, block out sālaga, goal kick. Out tāhaokida, goal kick. Lunghar pāshina khuira. Lungharwui goalkeeper na quick pass sālaga, Guihung, Mister Guihung na pass sāmilaga, ana tackle sākhavai sālaga, dribbling sāzatda lei, tāla, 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 tāla lei, khanukli kateonao body contact leikahai theiya, foul mihaira. Foul mihaira, Halang Katamnao Long pāshina foul, free kick khuira. Number 10. Number 10 na ball chi ina sāra da singkhuihaira. Ana khanganing position li yangakha right eina thaimarao da lei. Number 10 Halangna. Halangwui number 10 na free kick khuida leira. Position khuingarok lei. Mathālāk eina drop in sāda lei. Mathālāk eina. Yes, beautifully. Beautiful kick. Free kick mathālāk eina ungakha goalkeeper na alert eina leisāhaoda block out sāmihaira. I think Halang is going to take another corner kick. Corner kick, number 10 again. Number 10 hiya stationary ball li specialist sālāk kahai, khuikahai player da leira da hivak lingzek da lei. Aruila ana corner kick chongkida leira. Mathālāk eina chonga, mathālāk eina chonglaga, mathālāk eina out shokhaira. Goal kick for Lunghar Katamnao Long. Lunghar Katamnao Longwui goalkeeper na khipāli chosikhala da machuk mamanda yangda lei. Center li side vak mathālāk eina chosanglaga receive sāya. Receive kasā chi, yes. Hello, hello. Mathālāk eina taizanga, goalkeeper na. Mathālāk eina tukkhuihailaga. Yes. Equalize sākhavai Lunghar pashina shanghaira. Center shangpailaga, heading, Halangwui defender, Lunghar number 3, ana singlaga, right flank li chodalaga, number 7, Halangmana counter intercept sākhavai yongvaira, number 14, Lunghar, Lungharna back flip sālaga, yes, center zangshangluihaira, Lunghar pashili, tāluihaira, goalkeeper, goalkeeper, goalkeeper na tukkhuihaira, Lungharwui goalkeeper na. Pāng eina horsangmilaga, number 3 na tackle mi, number rarna Whatcom, Chimwai na ana pass sāluihaira, again, intercept sāda Halang pashin samphanghaira, Halang pashina pass sālaga, short pass, long distance pass sālaga, wing vāktaira, right wing li, number 10 na, center li drop sāmihaira, heading, Kuihungna, heading sāhaira. Number 4 na. Number 13, Lunghar. Right flank li vāhaira, number 10, Lunghar pashina, Lungharna yangdalei, aruila ana dribble sākhavai, dribbling sālaga, chozangkhavai sāi. Ground balance mamayāmada, fail sāhaida, dispose sāmihaira. Lunghar pashin samphangluishitda, Lunghar number 3 na, Lunghar number 3 na, kathai chi ahuiro daida number 2, Halang defender na intercept ungsālaga, Halang pashina shanghaira, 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 number 11, number 11 na center li chosangmi, offside, offside. Linesman na flag khangkaira, it's a sign of offside. Offside signal mihaira, Ringphāmina. Number 2 li misuida quick pass sākhuilaga zatluidalei. Pass sāya. Dispose sāhailaga number 10 Halang. Number 2, number 2 na khuizanghaira Halang, number 2 na attempt sākhavai. Kick box, inside the kick box. Kha balance shimānhaida, tāthunghaida off. Out tārodaira. Goal kick khuiluishitra. Arui ball possession hi Halang pashina 60%, Lunghar pashina 40% leidalei. Lunghar pashina goal 1 deficit leida khaleina, hotnālu. Atam leifuya. Number 8, Lunghar. Center li side vākli chozanglaga heading. 29 na Halangna sālaga. Ngapai singdalei, back pass sāhaira Lunghar pashina, winger li chokchokmilaga, number 13, Halang pashina, tālāk eina drop sāmilaga, goalkeeper na tālu, tālu, tālu da ngarailaga tukkhuihaira. Thaishangmiluishithaira, heading, Halang pashina sālaga out shokhaira, throw in, Lunghar pashina khuira. Number 3, number 3 Lungharna sāmi pass, oh, okay, okay. Ana ball receive sāchili marnhaida out tāyorhaira. Lunghar pashina number 19, 18 na horsangmilaga. Lunghar again. Lungharwui number 8 na intercept rāsāmilaga. Flip mathālāk sākhui, number 3 na chosanglaga. Aruila shanghaira, Kalang pashina, back pass sāya, yes, mathālāk kahai short pass sāngaroklaga zatlei, aruila, mathirunga 10 and 11 na singkataplaga tālaga, dispose sāmihaira, Kalang pashina side li mathālāk eina drop sāi. Wing li choshoka, kha number 10 na i yongkha offside mihaora kaji theihaoda, ana ngasāmhailaga out tāngasakhaira, goal kick, Lunghar pashina. Lungharwui goalkeeper na center shangpaina thaishangmida. Receive sāya number 10. Kalang, Halang pashina. Halang pashina drop sāmi, drop sāmi, drop sāmi, very close. Yes. What a pass it was. What a pass, what a pass. Pass mathānāya. Ball possession ashina mathālāk eina semkhuilaga drop sākhami chi goalkeeper mang matailaga goalkeeper li mathālāk eina triple pass sākhuilaga free eina back of the net vātāmihaira. Okay. Aming matheisā jinei kha number 10 and 11 wui combination hi mathānai, chinao ninei jila hāngdalei. Yaruina aniwui vang pāngphei misila. Cho, Lunghar pashi ningsuida kahai misālu, you still have time. Lunghar pa china equalize sāmi khavai, oh, ngahom khavai. 2-0, 2 down sāda khaleina goal hi. Chieina try sālu. You still have time. Number 17, Lungharna wing, left wing li khuitālaga. Ana number 3 li back pass sālaga. Number 3, Lunghar pa china. Distance eina try sāya kha, yes. China wide tāhaira. Goalkeeper na yanglaga wide tāngasakhaira. Ara goal kick for Halang. Halang Katamnao Longwui defender na thaisang khavai ngarānda lei, goalkeeper na ball chi play sāmi khavai leira. Thaisangmira. Lungharwui number 2 na receive sāi. Number 2 na receive sālaga distance eina ana thailuiya, tāluira. Heading defender. Again, number 2. Number 2 wui first touch nguiya da out shokhaira. Lunghar Halangwui number 18 na throw in khuikida leira. Mathālāk eina throw in sāmi, defender na intercept sālaga back pass sāi, number 13 Lunghar center li chihozanga, flip sāmilaga aruila. Okay. Pheina phei contact leingarokhai thāiya, foul mihaira. Team khanina discipline leilāk eina reomida khalei hi yanglaga spectator bing ningyāng unglāk eina pamda lei. Nathumwui game spirit chi mathālāk eina maintain sāmilu. Number 13 Lungharna free kick tālāk kahaiwuili, a hiya direct ina sāmihaora kajiwui ning phaninglaga anchor kachili chihosingla phāra da. Ana tālāk eina distance eina try sāya, zanghaira, zanghaira, zanghaira. Goalkeeper na yonsa khuimihaira. Halangwui goalkeeper na yonsa khuimihailaga, ngaleili ngaleolaga, ana chihotālaga aruila. Technique, yes, foul. Awuili, ana arak sā chili, khungwui leira da goal referee na hānghaira. Awui arak sā chi mamashungthura, rule wuili mamashungthura da free kick mihaira. Free kick. Free kick mida lei. Free kick. Inside the key box. Key box alungli free kick samphangda khaleina, chances hili create sākhuilaga. 2-0 deficit lei, 2 deficit leida khalei hi. 1 mang. 1 mang nganaikhuipai chances leira. Arui Lunghar pa china khi anchor kathāda sākaphāra khala kaji yangda lei. Yangda lei. Lunghar pa chi mazangmarao. Yes, chances kachungkha lei. Ina hikathāwui foul sālaga, hikathā samkaphang, inside the key box li free kick samkaphang hi Cristiano Ronaldo longsiya convert sākhuihaoki jina. Hi zangkahai chi Cristiano Ronaldo wui technique shikhuilaga zangkahai kathāna kaji hi yaruina comment mida lei. Halangwui katonga zanglei. Oh, thairorlaga, thairorhaira. Shanghaira, shanghaira, shanghaira. Halang pa chi danger wui eina save sāhaira. Ara throw in khuilaga right flank li ngareoda lei. Atung kalaga number 10 kalang heading sālaga. Chozangmiluira, tāluira, tāluira. Lungharwui Ringphāmina ngahomzatda lei, Ringphāmina ngahom, goalkeeper na thaishanlaga. Ringphāmili thairorlaga corner tākahai thāiya. Bounce kasā chi Ringphāmili kasā thāiya. Chieina corner kick for Halang. Lungharwui Ringphāmi hi aruirui ngareoda khalei hili most senior players akhana kaji hi hivak hāngrada lei. Number 10, once again, Halangwui number 10 na free kick, oh, not so, corner kick khuikida leira. Akdoli miraga, kathā sikla, da yanglaga. Ground li unge, amei vula. Okay. Thaichane, distance and try sai. Distance and try, whistle. Whistle, whistle khongkahaiwui thili kathaine je, reka kathā khalei phamda thure. Yangfuzei, yangfuzei. Let's see the decisions of our center referee. Okay, okay. Arui goal chi whistle khongkahaiwui thili kathaine, chieina foul mida khaleine. Lungharwui goalkeeper na thaishangkida leire. Shanghaire. Number 8. Drop sāmiye. Number 17 and 18. Number 17. Yes! Oh, very unlucky. Very unlucky. Very unfortunate. Okay, okay, safe, safe. At last, safe. Aruiwui chi, aruiwui chi is so sorry for Lunghar fans. Bar na save sākahaine. Goal striker va mashungkahaine kha bar na save sākahaine, bar na favor masāthu chinde Lunghar pashili. Aruila try sāpaifai, atam leifuye. Substitution wui vang Lunghar pashi ngarānda lei. Yes, Josh shoklaga out tāhaire. Throw in khuira, Halang pashina. Lunghar pashi arui attempt chi mathāye, tāsāfulo kaji hi. Nashi fans na, nathumli jishut mile. Tāluira, number 2 and number 2. Number 2 versus number 2. Number 11. Number 11, Halangwui number 11 na distance outside the box li try sālaga wide tāhaira. Goal kick. Substitution. Number 11 in, 16 out, Lunghar. Round of applause for Rimphami, the most senior player. Chalo, chalo. Number 11 zanghaira. Ina zangsāra da zanghaira. Number 9 in again and 17 out, Lunghar. Jo, Yaron Chap, miram thālāk kahai khani zanghaira, aniwui performance yangosa. Zanghaira, number 8, Lungharna, back pass sālaga, number 2 na, kathai team thālāk machutuda, number 10, yes, number 10, Halang, center li 11 li samphanglaga, 11 na skillful sālāk kahai player akhana, ana mi akhali thālāk eina tackle sālaga khani. Kathum, yes, ali intercept sākhuira, shanghaira, Lunghar pashina singda lei, dispossess sāmilaga, number 4 na wing li chotalaga, Lungharwui number 14 na va samphangluishithaira. Ana thālāk kahaili center li chosangna control, number 8 wui touch chi, first touch chi mathālāk eina control sākhuiye. Distance li try sāye, kha goalkeeper na tukhuira. Goalkeeper na tukhuira. Arui Halang pashina lead sāsādo kida goalkeeper na atam hi kathāda shimānsikhala kaji technique shichinlaga ana tālo, tālo da yangpamlei. Thaishanghaira. Thaishanghaira. Shangdalei, wing li chosa, number 4 defender na dispossess sāmilaga out thaishokhaira. Throw in Halang pashina khuira. Mathālāk eina horsangmilaga, kahor chi. Rethrow, retake. Lunghar pashina throw in khuiluishitra. Horsangmira. Number 3. Lunghar. Side li chiholaga chest control sākhuilaga number 19 samphangda, number 7, Halang, dispossess. Number 17, okay. Yes, body fight sāngarokda center li chihotai. Taire, chances samphange. Number 10, side li chiholaga. Arui Lunghar pashina, ki box alungli zanghaire, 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 zanghaire. Aruila matheithura hivakle. Chihosangge, chihosangge. Defense sāshoke. Number 2 na, number 2 li Lungharli samphangdalei. Ana chihounglaga kapunge, kapunge, heading sālaga mathālāk eina mazatthura. Mathālāk eina Uphurna matheithura, hishong taire, hishong taluire, hishong taluire. Hishongli goalkeeper na samphanghaire. Hai sālu jire. Hivakli, oh, injury leire. Okay, contact game sāhaida ithum hi sāzakpai chances kachungkha lei. Ithumwui temper or ithumwui blood circulation hi thakna leihaoki da hikathāli sāzakpai kachungkha chances lei. Chieina team khanina mathālāk eina nathumwui spirit chi maintain sālaga sāmilu. Hello, hello. Ayarli yangsangda khalei yaruibingna ngareoda khaleibingli khamathā eina encourage kasāmi chi ningshira kajila hāngngailei. Arui aja Miss Raphei contest leihaokida mi kathar kachungkha rāzangda lei. Arui red jersey hina Lunghar Katamnao Long, white jersey hina Halang Katamnao Long nei. Arui goal score hi Halang Katamnao Longna 3, kala Lunghar Katamnao Long 1 da leidalei. World Cup ngareoda khalei hi 5 minute li goal khani zangkahai leilei, chieina suikatā masālu, Lunghar Katamnao Longna arui maximum chances leidalei. Mathālāk eina ngareomilu players khaninina. Yangkazangbing ithumna ningyānglāk eina thousands, thousands ithum saikorana witness sādalei. Ajawuili best player bing hili national level kala international level li select sāki kaji ithum observer la tarākha rādalei. Team khaninina the best discipline eina ngareomilu. Atam akhali Halang Katamnao Long kala Lunghar Katamnao Long hi veteran volleyball and football khuirei sāhaoda winners khuiying kaji atamnei. Ajala ani ngareoda khalei hi thāda final match khangareo thāda pamda khaleinei. Hi khuipashi hi arui quarter final nei, ara semi final vāhaoki nei. Khaninishi mathālāk eina ngareomidalei. Yarui saikorana ringphālāk eina high spirit eina ithum yangsangmiserdalei kaji nathumna phaningda. Akhana akhali kateokha sākazāla leipai khangareoli. Kha chi khangmathot ngaroklaga, purpose, intention maningmanei da khuingarokla, mathālāk eina ngareomilu kaji hi yarui saikorawui akhonnei. Halang Katamnao Long free kick kataki jihaira. Lunghar defender bingna mathālāk eina yangdalei. Defender na mathālāk eina save sāhaira. Halang Katamnao Long another goal attempt sākida pamdalei. Yes, Lunghar pashila kapai maningla. He. Halang defenders na mathālāk eina kathakta ayar shokhaira. Lunghar Katamnao Longna hoyarki jihaira, ball chi tākhuimilu. Throw in khuira. Halang number 18 na ina khuira da. Choking sāmana daire. Horsangmira. Pass sāngaroklei, corner bak pass sāngaroklei. Yes, number 10 na samphangda. Heading. Defender na heading sāshokmilaga, Lungharwui number 13 na pass milaga, 8 na back pass sālaga, Kuihungna number 4 na side li pass mishokluishitda. Taker sāmilaga, number 13 na receive sālaga, ana chotāluiya center striker li samphanglaga, number 8 na dribble pass sākhavai sāli. Pheili touch sākahai thāiya. Ai, ithum yaruina pera tui makhungsangsa, ithum fans bingna mathālāk eina maintain sākhavai sāsa. Players bingva spirit leilāk eina leida khaleina, kha ithum ayar spectator bing hina malung vamsangmilaga, akhon chokpai tui eina mamjila, ithum leikashi eina kupsangkhavai sāsa. Players bingva mathālāk eina Game spirit leilaga ngareodalei. Ithum audience bingla athumwui spirit chi masākhaimisa kaji hi hāngngailei. Halang, oh, sorry. Whistle akhon, whistle akhon nganālu jire. Number 14 na free kick khuikida leire. Round about 40 meter shikhawui eina thaira da pamda khaleine. 40 meter hi khikha maningmane, 35, 40 meter wui lungli ana attempt sākida lei. Cho zangai, zangai, mathālāk eina zangai, mathālāk eina zangai. Goalkeeper na fish out sāmira. Goalkeeper na fish out sāmira. Corner kick again. Corner kick. Corner kick, corner kick. Quick corner kick sālaga. Choshunglaga aruila goalkeeper na pang eina flip sāi. Aruila chance leivai, chance leivai. Lunghar baji attempt sāla. Aruila, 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 aruila. Goal. Out taira. Very close. Nashina attempt sāda khalei chi mathānai. Mi chungna, mi chungna ngok ngok raida. Sāzakahai matheimara. Chieina medic. Medic na yongsangmilu. Physio hivakla, hivakla zangmilu. Halang vāshila zanglu, nashi goalkeeper pida kahai thāle. Ai pida ila petli, ngaleili ground sākahai thāye. Sākazā maningmane, kha thāda kateonao sārot khuikahai akhane. Hotnā khangarok. Akhashina mazangsakmara, akhana zangvai sāra kaji hotnā khangarokli. Body contact sākhangarokli. Touch sāli. Marna sāzakahai, oh, marna nganungrok vaida. Sāzakpai chances kachungkha lei, players khanina mathālāk eina ngareomilu. I think both the players are okay. Cho, khaniwui vang ithumna panglāk eina phemisa ani hi khikha mathāthura. Cho, goal kick, Halang vāshina khuikida leire. Thaisangmira, center kapaida shanghaira, aruila. Samphanghaira. Ngareo zatlei, ngareo zatlei, Lunghar vāshina right flank li khuitālaga, aruila mi akhali tackle sākhavai, triple pass sākhuilaga, tāluira, chuhonge, heading sāshokmira. Heading sāshokmira. Aruila Lunghar vāshina try sādalei. Tālāk eina try sāye. Out taira. Chot ngarao kida. Chot ngarao kida. Muscle scrum sāpailāk kahai chances kachungkha lei. Muscle scrum kasā atamne, khiwuivang khala jiakha ithumwui temperature hi suitāhaira, kala ithum phasā hi sālāk eina pamlei, kala chot ngarao kida, ithum muscle coordination hi vātnao kida, muscle scrum sākapai chances kachungkha lei, players khanili exhaust sāngarok kahaine. Chieina masāzakhavai, kala khayuipanala next match li vang stamina chi save sālaga, kala okay, muscle scrum kasāne, khangatei marlāk eina sākazā maningda leira. Aruila tackle sāngaroklaga side vākli zatlei. Side defender na Lungharna samphangluishitde. Lungharwui number 19 na tālāk eina try sāye, wide taira. Off target. Off target. Goal kick for Halang Katamnao Long. And number 11 is going to take the kick. 4 minute injury time addition sāmira. 4 minute wui hili two goals la convert sāpai. Khipā masāpaiki da. Roberto Lewandowski na 5 minutes li five goals kathā eina thākha khiwuivangna Lunghar pashina masārarki da. Tāluira, tāluira, goalkeeper na khuira. Goalkeeper na position yangmanda ngaleili ngaleoda lei. Nganingkahaira. Tāluira, side vākli, side li zatlaga, out tāhaira, throw in, Halang pashina khuira. Halangwui defender number 18 na throw in khuikhavai, katāwui eina yongrālaga ball chi collect rāsālaga. Ana kachili horsangmi khalei chi yanglaga, line li mathālāk eina corner vak vālaga out tāluira. Another throw in for Halang again. Same person na chi khuikhavai sālei. Goalkeeper, Halang Katamnao Longwui goalkeeper. Tālāk eina thaisangmilaga. Lungharwui number 18 na khuitāda lei, khuilaga side li chovālaga. Number 9 na control sālei. Off balance sālaga kongluilaga out shokhaira. Substitution, number 7 in, 9 or 7 out, 9 in. Round of applause for number 9, number 7. Goalkeeper na block shoksālaga. Ngatak ngarok haidai ani chi. Balance hipak lam thei physio bingna. Physio bingli call sākaila. To, physio te zangyangmilo. Medic bingna, medic bing, medical team na zangyangmilo. Halang pashina mazang masakmara da hotkhanā. Lunghar pashina goal thaira da hotkhanā hili. Hotnā khangarokli. Kateonao physical contact khaleina, khikha mathālapai. Cho, medic bingna khatak bingda zanglaga zangyangmihaolo. Slight touch kasā chili, teonao chotngaowuida kashokna. Khikha mathāmara. Khikha mathāmara. Yes, goalkeeper nganingkahaira, khikha mathāluimana. Match chi resume sāluira. Corner kick, free kick la, goal kick la. Attempt sālei, Lunghar pashina attempt sākhavai. Chihosangmiluishita. Chihosangmiluishita. Taire, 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 khangkahaira. Linesman flag is up. That means it's offside. Offside. Offside kick, free kick khuira. Lunghar pashina. Lungharwui goalkeeper na thaira da shangda lei. Lungharwui goalkeeper na thaira da shangda lei. Goalkeeper na ground ball eina thaisangmiya, ground na side li thaivāmida. Control sālaga. Aruila number 10 Lunghar, Kalangna intercept vākasāli out shokhaira. Throw in Lunghar pashina khuira. Ithum fans bingna alung mazangnāsei. Heading sāngarok lei. Yes, khipākha mapamna ngahom zatda lei. Ngahom zatda lei Lunghar, Kalang number 2 na pass milaga. 17 li dispossess sāhaira. 18 Halang. Side li pass sālaga. Number 2 na receive sālaga. Pass mida. Yes! Line li taire, line li taire. Right flank li number 2. Center li shangpailaga. Lungharwui number 10 na wing li singta khavai hotnā zatlei, dribble pass sākhavai. Ana tackle sālaga taire, mi akha kānhaire, mi akhali kānhaire. Aruila ani nungrok futlei, aruila matārange, matārange. Oh, flag hāngkahaira. Out. Throw in, Halang pashina khuira. Halang Katamnao Longna throw in khuira. Number matheira thura, horsangmira. Number 14 na ngatak shokli khai thaiye. Another throw in. Shangmeida, Halang pashina shangkhuilira. Throw in. Taire. Lunghar. Lunghar. Khuitālei center wuili. Post pass milaga. Tackle number 3. Number 3 na drop mathālāk eina sāmilaga. Halang pashi number 2 na post receive sālaga. Back pass sālaga. Aruila ali miluishitde. Okay, full time. And the final score is 3-1.